Wthnos oedd Croeso i Haclediad. 345. A diw. Dwi wedi colli'n llais, ond dwi'n wedi colli fo gymaint hynna. Croeso i Haclediad, 145. O'n i'n wydros wedi cael Mariel y Frost drop I fewn I wneud yr intro. ASMR, the S stands for Sioned. Croeso i'r Haclediad gyda Sioned a Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. No, okay. Dwi'n iawn heddiw. Ti'n ffain. I'm Batman. Mae'n oce. Mae un peth dwi isio... Olden times. Mae eisiau agor y siow hefo check-in ar Iest. Cos cursed episode ar ôl cursed episode ar ôl cursed post-production episode mae Iest wedi cael hi'n wael. Lurgy impacted the edit schedule. Wyt ti'n oce, Iest? Dwi'n meddwl, da ni efo 0.1 update ar bob dim ar y funud arno fi, y computer, y meddalwedd. Mae yna 0.1 of a point update wedi digwydd, a mae bob dim I weld yn iawn. A mae'n 0.1 update ar chdi hefyd, os YesOS. Oes. Oh my god, yes. YesOS 32. Na, dwi'n trio meddwl rhywbeth fel, be fysa'r number gorau Iestyn? 21 permanently. 46.5.3 neu rhywbeth, ie. Ie, da iawn. Dwi'n methu neud sens. Penblwydd yn dod fyny yn mis Gorffennaf ddo. Yay! Hei, mae'n penblwydd season I Bryn a fi hefyd. Yay! Wythnos nesa. Just, hei, pa docsio ni? O, ie. Da ni wedi recordio hwn wythnos gyndolig. Yes. Yeah. Mae hyn oed yr cursed eps I gyd I planio allan yn y Oh my god, mae'n iawn. So, technically, dwi'n credu mae hyn wedi digwydd cwpl o weithiau dros yr 10 asterisk blwyddyn diwetha. Hold on. Sawl mynydd? 13? Yeah, mynydd. Okay, y tair mynydd ar 10 diwetha. Lle, da ni pretty much wedi recordio 12 penod per flwyddyn, ond dyn nhw ddim o reidrwydd wedi dod allan ym mhob mis o'r flwyddyn. Na, ond da ni yn, like, I bawb sydd yn, pawb sydd yn rhoi mega cash ar y Patreon, da ni dal yn rhoi y sweet juicy extras na I chi, a hyd yn y pan mae llais di mynd, ar ôl cael suspiciously ddim yn gallu blasu, ddim yn gallu smelio lurgy, dwi'n newydd gael. Da ni'n rhoi label yna fo, chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. Ti'n deud y geiriau na, ti fel, beth hwnna tybed? Bryn i est yma, hefo chi, dwi yma fyd, just I sort of, bugeilio'r defed yma fewn. Dyn ni'n mynd I roi newyddion I chi. Chi yma, mae'r big hot news sy'n dod allan mis ar ôl fy chi darllen o gynta. Ni wedi gwachio ffilm, just I gadw chi'n entertained. Tro yma, mae hi yn ffilm am ddim. Ond yn anffodus I ni, ond timing ni'n shot eto, achos y mis yma, oedden ni fod yn neud plane! Exclamation mark. Gyda Gerard Butler. Nethon ni fethu'r plane! Oh. Yeah. Sorry, mae'r cough button yn ddefnyddiol tu hwnt yn yr episod yma. Oedd ni wedi methu cael trwy security gan cyflym I gallu cael, oedd wedi cael y gat a oedd y plane di bordio. Oedd y plane di bordio. Oedd Channel 4 wedi chwarae Game of Fuck Off ar ethan nhw gynta. So, gallen ni ddim wylio plane gyda Gerard Butler. Mae ar rhestr, dwi'n siŵr ddeithan nhw I Channel 4. Ond nathon ni fynd trwy Channel 4 arall, edrych trwy stuff. Fyndion ni The League of Extraordinary Gentlemen and One Inexplicable Woman. Ffilm ar y pryd oedd wedi cael ei panio. Ond dwi ddim yn mynd I wneud reclamation arno fo. Ond dwi genuinely yn teimlo pan wyt ti yn byw yn 2025 gyda the inexplicable AI slop sef hashtag cynnwys dyddi yma. Ond nid oedd hi'n refreshing I wylio ffilm hefo script cymeriadau, themau, sets lush Sioned design really I mean, a Captain Nemo swn i'n mynd ar anyway, swn i'n mynd ar Sion efo fo dim bwys unrhyw bryd, let's do this mustache, on point cwch sy'n edrych fel rhyw fath o cleddau fan hygoel chef kiss oedd na lot I ganmol ac wedyn oedd na lot wedyn yn tynnu chdi nôl I lawr mae o fatha rhyw ddichdan gen ti dim bechdan gachu please pa dweud bechdan gachu
O'n eisiau ddim just ei bechdan. Sandwich was mentioned. Ie, dwi'n gethon ni hwnna'n teitl intro, dwi'n siwr. Eich hwn di'r rhif 2. Ie, fod ti di wneud bechdan, a mae'n hyfryd, mae gen ti'r caws, mae gen ti'r ham, mae gen ti hyd yn oed sourdough loaf, and wedyn, ti di bigo fyny y pot anghywir do. Ti di pigo fyny yr olew oedd chdi mynd i grisio yr hinges y drws, a di spredio hwnnw ar draws yn hytrach na'r Branston's pickle da. Jazz claps fan hyn. A nifar y weithiau dwi di neud hynna mor anhygol. Sa chdi fel sy'n di dysgu'r ôl tro cynta, ond na, nes i ddim. Na, like severe blood poisoning, ddim yn rhoi ti off o'na, na, ddim yn gwybod. Weirdly, ddim y sandwich gweithio fi fita. Ti'n mynd i fel Mrs Miggins Pie Shop neu beth bynnag, bydd yn un o Sweeney Todd. Easy London! Mae'n mynd i gael y pais efo Helen y Bonham Carter, mae'n ffain. Guys, dewch hefo ni, wrandawyr anwyl, da ni yma i edrych ar y hôl chi am y 2 sgwigl an y bit awr nesa. Yn mynd i fynd trwy byd, cys swn ni'n gwirioni bod ni ddim yn goffo siarad am AI. Falle dylden ni wneud like un penod, lle da ni just yn fel, it's all Bryn core, mae gyd just yn low-fi, physical media pni. Dwi ddim yn siŵr fod dos am ddim AI yn y Nintendo Switch newydd. I mean, as dywed y sais, we'll get to it, achos dwi wedi y cyffroen arw, achos ar ôl i ni recordio penod diwetha, eth pethau'n the switch hit the fan, guys. Ethyn ni'n bonkers. Allai dweud, yr amount o negeseuon yn ei gweld bob diwrnod o Sioned a Iestyn a'n siarad am y Switch 2. Oedd ychydig bach mwy pam nath Xbox a PlayStation diweddara cael ei gyhoeddi? O'n y waith. O'n y fwy o'n efo. O'n i'n excited. Nath ni mond rhannu un text pam nath heini dden. Da iawn, dychynnu nhw di cael. Gafodd heini ryddhau, o'n i'n clod o a wedyn eith y Switch 2, ac o'n i fel, oedd yn just emoji dribbles bob man, ac o'n i fel, yes! Oedd nhw'n sôn amdano lle da ni'n mynd i archebu fo fewn, beth i'r pris, beth i'r games. Beth i'n gael efo fo. Oh my god, mae Trump di mynd yn nuts, a di rhaid yn import hwnna efo. Mae'r American pre-orders ddim yn mynd i fynd trwy, so eich o'n just i gael un. Falle dylen ni, roed fel, ti'n modd fel super tier Patreons, right? Unrhyw un sydd yn fodlon talu am hosting ni am fel y 10 mlynedd nesa, gowch chi in on a group chat, gowch chi just stream incessant o fi'n mynd, ei, ti di gweld yr YouTube video ma? A wedyn pawb just fel thumbs up emoji Sioned, lle di stopio spamio'r chat efo YouTube videos to. Bryn, nawn ni edrych ar ôl o pipeline. A wedyn Bryn yn dangos lluniau ni o'i flower press newydd o. Dwi ddim yn gorddweud, guys, cyn i Iestyn ddod ar video chat, cyn i Iestyn switcho camera mlaen, Bryn fel, a hefyd, cyclunk, dyma flower press newydd fi. Gwn i fel, after party, sorted, diolch yn fawr. So ddim just 2 encyclopedia ar ben i gilydd. Mae gen Bryn whole Britannica yn y tŷ na. Sorry, y flat bach. Le petit flat. Le petit maisonette. Dwi'n mynd bob un blwyddyn i weld pobl sydd yn actually'n baintio llyfrau i gallu cael nhw'n neud archif bob blwyddyn fi o private eye. Dwi'n gwybod bod fi'n jocio am Bryn Co. Stitched together by artisans. Ie, Bryn, ti'n chwilio am hobbies, dwyt? A pai ti a deitha fi bod yr hobi clymu'r haffa ma mae o literally newydd ddangos column amazing a dda ni ar y fideo mae hwn yn swnio fel bod fi'n neud jokes dwi ddim, mae Bryn di really ddim mae'r hobi clymu'r haffa newydd ma unai yn bleo bod ti di suddenly darganfod sex parties neu I mean I could dwi ddim yn cadarnhau'n ar gwadu beth. Yeah. Mae hynna. Ti'n perfumio na... dwi'n teimlo... Sam sex scandals dyddi yma. Cos ys gen neb ddim shame na, guys.
Blaw am yr un sydd yn y stories gyda ni. Yes. Ti eisiau fi just neud rundown o'r news yn hytrach na fel... Na, dwi'n mynd i ddweud cymryd y mic allan o Bryn am ei hobbies. Dwi ddim. Dwi yn really falch o Bryn a'i hobbies, okay? Y bara na i gyd oedd allan dros lockdown. Spectacular. Gai ymddiheuro i bobl sy'n dilyn ni ar y socials. Oherwydd y shit show o'r mis dweitha in shitification of everything ag upgradeio fy hun, oedd yr socials yn eitha distaw. A so di'r news heb di fod yn ffiltro drwedd, so... Hoffwn ni ar ran backlog. Gweddill yr Haclediad, 66% yn ni sydd ddim yn byw yn Caernarfon. Diolch yn anadwy ti, Iest, am gadw banner y socials yn hedfan. Mae'r ffaith bod fi'n goffo cadw Instagram ar ffôn fi for work purposes yn actively neu fi'n flin. Dwi falle ddim y peth gorau i ddeud ar public forum fel hyn, ond... Ti'n ma be? Da ni gyd yn teimlo. I mean, mae'n ffain. Mae hyd yn oed roed Instagram fel hidden app lle ti'n goffa iwsio fingerprint ti i ddatgloio ddim wedi detyrio fi, cos mae little... Allai ddim labelin hun yn neurodiverse, ond mae na flipping ADHD bawnsio gwmpas y lle tendencies a brain fi. A mae brain fi di straight away ffindio, like, shortcut. Just swipe, hidden, bawd, click. Whoosh. Gyd yn chops bit o. Na, ydy o'n wir efo os ti'n rhaid app yn y hidden folder, ti'n ma'n cael notifications gyda fo? Na, ti'n cael dim byd hefo fo. Diolch hyd yn oed ofyn ni'n search. Mond newydd glwad rwy'n siarad am hynna o'n i, ac no, waw, mae hynna yn ffordd da o just... Ond mae Sioned di bypassio fa. Ie, achos bod ti'n gallu just rhoi thumbprint a neitho just mynd, you want to show the hidden apps? Na fo, a wedyn maen nhw gyd na. Pinterest, Uniqlo, Instagram, the Boots app. Ti app Uniqlo? I fucking love you, Uniqlo. Unapologetically. A pan dwi'n mynd around a bobl mynd, dwi'n lyfio jacket i dwi'n Uniqlo. Maen nhw fel, be? Ac yn i fel, oh my god, guys, okay, look. A dwi'n dynnu fel fyny mynd, sbiwch, mae fel bod ti'n byw yn Tokyo. Dyma beth Tokyo fel. Sy'n mae'r job fel brand ambassador ar gyfer Uniqlo mynd? Shite, dyn nhw'n di gyrru fuck all i fi. Fucking Mae'n really siomedig. Wel, mae'n cystadlu oherwydd ti yn gwisgo hannar Muji. Ar hyn o bryd, dwi'n gwisgo charity shop chic, obviously. Ond charity shop Windsor. So fi ysyn Windsor hefo fy anwyl mam yng nghyfraith da ni wedi colli yn mis diwetha a'r trip olaeth yn i fo hi aethon ni Windsor achos oedd y plant yn mynd i theme parks ac aethon ni rownd o'na so oedden ni'n gweld Windsor Castle ac aethon ni'r charity shops yn Windsor. Theme park o'r fath gwahanol? Theme park i Americans ydi Windsor, ond dwi wedi cael full on gwlan oen rhyw Scottish House of Brewer lamb's wool sweater sydd yn hyll ar y dial. Mae e'n 90s. Mae gen efo patch pockets bach sy'n ei fi edrych fel kids presenter. Love it. Ond mae'r thing yma di wneud o gwlan yr wyn bach hapusaf yn Scotland. Ti'n gwybod pwy sydd wedi lyfio jumper yna? Pa de Jas Brandref? Sean Connery. Oh, man. Bryn, ti'n cofio ni'n arfer wneud y segways? Na, Bryn sy'n wneud segways. I love a Scheepy Shwetah. Just dropio hwnna fe. Just unrhyw bryd wyt ti isio, yes. Just drop the Sean bomb. So, Haclediad, newyddion. Haclediad 145. That's right, mae 5 arall yr rhain, so ni wedi cyrraedd 100 o'r bastards. So, obviously, fyddwn ni'n siarad am Switch 2. Yes, wedi ffindio erthigol really dda yn Slate amdan unrhyw un yn cofio'r ffilm o 2012 oedd o? Her Joaquin Phoenix Scarlett Johansson a dwi'n genuinely'n cofio gwatcho hwnna a ti'n meddwl, god, hwnna'n really futuristic a ni'n ffocin byw na fo anyway, hwnna
definitely trafod am hwnna. A just yn ysgoff hefyd, chos dyna achos chydig bach yn o bod Meta na rwy'n di cael ei gyhyddo o, OpenAI wedi dwi'n llais. Wel, oedden nhw di trio. Nath ni siarad amdano fo ar y lle bod nhw'n di trio rei pres i ddefnyddio ei llais i ar gyfer i ffengi hi. Ask for forgiveness, not permission, math o. Ti'n mynd ei hynna fo bobl fel lawyers, really, dda, sy'n ni'n ama. Hefyd, yes, dydi rhoi'n cwpl o, sut i jailbreakio'r Kindle, fi sydd wedi bod yn chwarae fo hwnna, cys dwi'n un wael, dwi'n lyfio Kindle fi, ond dwi'n casau. Ie, na i reid hwnna yn y nos, bod mae'n andros o handi, ond bod mae'n ffordd really syml, os ti eisiau cadw llyfrach di gyd, ti efo, a ti eisiau jailbreakio fo, ac actually sideloadio e-pubs a bob dim ma'r allan o fo, yn hytrach na prynu Kobo, ond mae Kindle chdi'n gweithio yn berffaith iawn yn barod. Ond ti eisiau cael allan o'r Amazon Eco. O be o'n dwi wedi bod yn ymchwilio fo i'n fi, mae'n llythrenol yn fater o ti'n agor, quote unquote, llyfr ar dy Kindle, a mae just yn OS hollol wahanol fach yn rhedeg o fewn mae hwn yn wahanol. O, mae hwn yn wahanol ta. O, brilliant. Mae hwn yn gael actually ail-sgwennu. Actually ail-wampio fo i gyd. O, upgrade. Penod yr upgrades. Ie, dwi'n meddwl, dwi'n eitha siŵr fod. Dwi hefyd rhaid cofio gweld llyfrau hefyd yn y ffordd ti'n disgrifio fo. Eich fod da ni'n meddwl am yr un peth. Na, ti'n meddwl beth, just eto, skimio, gwach a cwpl o classic hogan sy'n dysgu trwy YouTube videos ydw i. Gwach a cwpl o rheina a ffigur allan, dwi angen newydd, dwi angen fel pigo fyny a cael y guts i actually neud o, cys mae hwn yn classic fel thing o fel, dwi'n deall am hwn yn gweithio, ond ddim actually di cymryd y cam i fynd ati a neud o. So hwn yn next nesa. So a fyddwn ni'n hefyd yn sôn e-fuels about to kill electric cars. BBC Top Gear magazine, yes? Nes i'n joio darllen hwnna. Son yn greit. Diddorol, am bod o'n i'n meddwl clickbait o ddo. Ie. Na beth dwi'n meddwl. Ond mae hwn bechod, achos bod ti'n lyfio dy Apple News Plus, so dwi'n mynd i actually gallu jimpio fewn i hwnna. Mae hwnna'n erthigol o fewn y Top Gear magazine, a dwi'n siŵr os ti'n gallu actually darllen o ar y we, ti'n gorfod fod yn subscriber i Apple News Plus. A me think so. Siomedig. Achos o'n i'n trio edrych, achos ti di rhoi dyn am gratia, ti rhoi dyn am fel... Ti'n gallu darllen hwnna? Na, a dwi'n trio chwilio amdano fo'r wefan gratia, ond oedd hwnna'n deud na ti ar Apple News Plus. Ie, mae hwnna'n cyd fynd efo yr erthigol. Ie. A wedyn, Ofcom wedi cyhoeddi mwy o guidelines diogelwch ar-lein i blant, along the lines of helpu a cynghori falle yn lle actually ti methu full on stopio nhw. Ddim siarad fel, sut i weithio hefo plant ti yn hytrach na cold turkey. Beth ti'n gael nhw? Beth ti'n gael o'r rhen na American na sy'n deud just pwch cael sex? That's it. Abstinence. Yes, mae yna lot o abstinence parenting o fewn byd digidol, so nhw'n trio mynd i chi drwy hwnna. Ond yn gyntaf, mae gen ni yn traddodiadol, o'n i trwy'r agenda, ond ni update gan bod Pasg newydd fod ychydig ddyddiau nôl, da ni'n neud yr Ah-gin-dada. Hey! That's right, baby. Mae Bryn a fi yn packing chocs. Mae ti'n gwybod bod Iestyn mond yn byw ar fruits and nuts. Dim y chocolate fruits and nuts. Literally just the fruits and nuts. Oh, yes! Okay. Iestyn ydi dod o rhywbeth i'r Ah-gin-dada. Come on, Iestyn. Be o gen ti ar y dadas? The callow veggie thins, chickpeas. Wow, fun vacuum mewn box. Flavour. Wow. Veggie thins. Ydyn nhw pulpio'r beetroots, rolio nhw allan, cwcio nhw, sprinkle halen a Mae'n rhaid i bakes roast yno. I mean, maen nhw'n Swedish, maen nhw'n more crazy. Ond diolch am gyfrannu ar agenda da. Dwi'n ni nôl at y ti am yr actual agenda. Bryn,
Wel, dwi'n newydd orffan. Newydd smasho. Bag o Dairy Milk Buttons. Maen nhw mor cute. Maen nhw'n nice. Dim giant buttons? Just normal buttons? Normal buttons. OK. Dwi ddim hyd yn oed yn jocio, guys. Dwi'n pacio... Heat. OK. Dwi'n pacio hanner box o Raffaellos, sef basically Ferrero Rocher's gwyn, hefo almond yn y canol, white chocolate smoosh rownd y tu allan, a coconut. Mae gen I hefyd lint, a touch of sea salt dark chocolate. Mae lint chocolate wedi yn shitifio, ond peidiwch o deud hynna, cos mae'n ei fi swnio'n aniolchgar i bobl sydd wedi prynu nhw i fi. A mae gen I lint Gold Bunny branded chocolate. Mae'n te. Unwaith eto, mae'n anodd iawn i ffindio good stuff chocolate-wise. Dwi'n cedi cwbl o rhai gorau di Co-op Fair Trade Chocolate, super tywyll, great stuff. Ond ei gadwch chi'n updated yn yr Ah-gin-dada nesa, okay? So, fydd yr Ah-gin-dada nesa probably'n cheese-based o'na bo fi. Ond, beth yn mynd i fynd yn ôl yn draddodiadol? Beth yw Drinky Winkies? Yes, o ti di gyrru text anhygoel i'r group chat gyda dy line-up di ar gyfer heno. So, swn i'n lyfio ti fynd yn ei drwy hwnna. Eis i'r deli. Le Nouveau Bontadeli? Si. Ond oedd gen nhw gasgliad newydd o Wild Horse Brewing Co. Tinnies. Ag... Lle mae'r un yn dod? Llandod nhw. Wedi syllafu cytl and wda yn o. Ie. So, ges i lwyth o cania o Bontadeli. Mae y bragdi can Llandod nhw o Mae Bryn, Wild Horse. Yeah, baby. Ac dwi wedi dau fyny efo fi tan y brec. A mae yna designs neis ar nhw. So, yr un yma di, mae'n deud NZ Pale. Ond dwi'n cymryd na New Zealand. Mae'n golygu mae'n ddi a gwyn i gyd efo design neis ar ffa. Beth ydi New Zealand Pale? Ym mha ffordd mae o'n New Zealand i? Ydy o'n deud yn yma? The Elements. Mae'n rhoi cweir i Cymru bob gem o rygbi. The Elements series explores the ingredients, processes and techniques of elements that make up the world's most diverse beverage, beer. So Element 17 is a bright and refreshing pale showcasing the elegant and complex character of New Zealand's grown hops. Expect citrus, tropical and stone fruits with complementary floral notes. Ti'n mynd i fod yfed hwnna, a ti'n mynd i fod yn fel siarad mawri rhugil, a cael dy annibyniaeth off the white colonisers na unrhyw bryd rwan. Just about. Yeah. Ryddi di awta o'r owa. O ie, hwnna di'r boi. Oedd o'n eisiau galw'r rhaglen Chris a thingy mi bob yn hynna, ond oedd o'n i'n meddwl, so neb yn gwybod beth yw. So, gyda'r rhaid i ni newid. Mae'r Haclediad very much pro annibyniaeth Sela Newydd. Yeah. So mae'r un arall yma, hwn, Making Waves. Nice. Hwn specifically ar gyfer... Bobl sy'n dreifio VWs, esgus bod nhw'n surfers. Mae'n deud efo yma. Brewed by the Wild Horse women to mark International Women's Day 2025. Nice. It symbolizes the growth, creativity and strength of women bring to brewery, the beer industry and society. For every can sold, we'll donate 20p to women on top. Okay, yes. Yeah, okay. Women on tap. Okay. Enw, so mae Melissa. Mae hynna'n neud mwy o sens. Mae'n neud mwy o sens. Yeah. A certified social enterprise and not-for-profit with one clear message: women belong in beer. Yeah, fydra i ddechmygu'r camion agor efo wet t-shirt competitions. It's all there. It's all there. Like, mae cwrw ma di fragu hefo dynes, mae hi just yn fel nofio rownd yn efo, fel, fuck, mae hwn yn lush. Yeah. Un peth arall mae'n deud yn efo di, wedi fragu yng nghysgodion y mynyddoedd ac awel y môr. Iechyd da. Braf iawn. God. Mae'r un yma, Dwi eisiau clywed stories y cwrw mae gyd.
Mae'r Making Waves, mae'r dyluniad ar y can yma, a rhai o'r rei eraill wedi cael ei wneud gyn un o'r ffrindiau Sian Angharad. A mae hi, on the grams, if you want to see it. Dwi'n lyfio hyd cyfnogi artistiaid benywaidd. Cyfnogi artistiaid Cymraeg, cyfnogi artistiaid really dda. Yeah. Sian Angharad? Yeah, that's the one. Check it out. Bryn, oes gen ti stories cyffroes? Stopia, bloody clymu, bloody knots yn gan... Dwi'n mynd joc... As well ai'r bungee cord na rola yna. Sorry. Carry on. Excellent. Mi nes I bron iwsio yr gif Mr. Burns Hired Goons. I like the feeling you get, the personal touch you get when you have hired goons. Excellent. Na, dwi dal efo Beavertown neck oil. Clasur. Mae hyn ydy'r actual cans o yr rhywun dwytha. Nes I ddim actually manage o defnyddio. Mae gen ti drinking problem. Hynny ydy, ti ddim yn cael digon amser I neud o. Dwi'n fynd â cwbl o caniau efo chdi rownd y cwrs golf na, sti. Relax is the stroke. Dyna beth I fel y pocket ar ochr yr bags da. Os ti ddim yn cael I gorau bellter ar y shot, ti'n gorau cymryd swig o dy gwrw. Nice. A gweld beth sy'n digwydd. I'r golf. Licio fo. So ti'n cael dy handicap normal a ti'n cael dy beer handicap. Like, faint wyt ti'n gallu chygio cyn bod ti actively ddim yn gallu hitio fo? Ti'n mynd... Actually, o'n i'n mewn driving range yn bell o St Asaph, ie. Llanelwy. Naci, dim yn y gogledd. Ie, Llanelwy. Yw enw St Asaph. O, ie, oce. Lle ti'n meddwl am hwn? O'n i'n meddwl Llanelwedd. Dyna ni'n meddwl amdani, ie. Cool. Anyway, o'n i fan yn bod yn... Reit, oce, sy'n mwyn yn gwylio, oce. Dyna dat o fan yn fatha mynd... Reit, cadw dy ben I lawr. Bod yn... Paid am y dywyllt, fatha just ar a deg I fyny a'i lawr efo bach mwy o omff, oce, reit. Yn y bai nesa, mae'n ddau fwy yn I arddega. A maen nhw fucking bonkers. Waldiau. Wel, nid yn hyn oedd nhw'n actually actively neud pirouettes. Fatha, oedd y boi mynd I... Be fel smack a wedyn, wii! Naci, oedd yn mynd o'i clwb yn ôl, rhy bell. Wedyn yn tri hiti rhy wyllt. A wedyn, oedd yr egni'r clwb yn mynd I lawr yn chosi fo'i neud pirouettes. Wow. A beth ydi, oedd y bel ond yn mynd rhyw 10-15 troedfad, chos oedd yn hit. Bloody thing. So, ac oedd yn gymaint o dwrw, o fi a dad oedd Oce, ffain. A dyn o dad yn dweud, ia, fel la ti'n edrych I fi. Oedd yn treitio'n rhyw wyllt. So, pwy fel Cars 1 makes Cars 2 looks like Cars 3 kind of thing. But exactly. The person in the bay nesa makes Bryn looks like not Bryn's dad. Yeah, exactly. Yeah, okay, cool. Exactly. Cool. So anyway, so fel at mwyn fysa hi os anwch cael bian. Wedyn sa'ch ti'n rhoi lod o difrodi'r tir ar y cwrs hefyd, so ti'n mysio neud hynna. Anyway, reit, do, so Beavertown neck oil a smash a bag o buttons. Dwi'n cael bod hwnna swnio fel hell a noson. Oh, just rock and roll. I fi, so mae gen ni unwaith eto smorgasbord bach fan hyn. Mi nas I boint o actually fynd i'r siop heddiw. Nath y plant iwsio pres arian parod fi gyd I gael pop a'r pop yna oedd Vimto Flavour Adventures Dragon Fruit and rhywbeth a ddoth y pop allan o'r botel 2 litres Dragon Fruit and dwi eisiau deud ceirios neu rhywbeth ddoth allan yn actively neon pink nice ac oedden ni fel dio ddim fod lliw na oedden fel mae Dragon Fruit lliw na ac o'n i'n mynd mae Dragon Fruit lliw na ond dyle drinks ddim fod y lliw yna dres I drio fo oedd o'n ffiaidd so byd yn naturiol am Vimto anyway be mae Vimto fod yn blasu fel mae'n blas unigryw
Ond rhowch Ribena I fi unrhyw bryd. O ie. Ribena, single note, joio fo, no notes. Byd yn well yn y gia na Ribena cynnas. Fucking brilliant. Mae'n rhoi o'r plant, allai ddim condownio Ribena cynnas. I cannot sanction this tomfoolery. Ond, I lot o bobl, dwi'n gwybod bod yn... Achos nathon nhw ddod allan hefo mulled Ribena. So you trio mulled... Spiced Ribena? Wow, llygad Iestyn yn mynd y fawr. Spiced Ribena, that's right. Ond obviously, ddim y fersiwn sugar-free. Da ni eisiau llai o... yr hun dwi'n mynd, y mwy a dwi'n gallu blasu yr weird sweeteners a mae'r sugar tax wedi sbwylio rhan fwy o ddiodydd I fi. Pam jyst wrth bobl I beidio yfyd gymaint o'n nhw a cadw nhw'n neis. Mae'r sacrilege sydd wedi digwydd I San Pellegrino Lemonade yn biaidd. Dyn nhw wedi cyffwrdd hwnna, fyd? Bryn, unrhyw sylwadau ar hwn? Oh my god, resident Italian y show, di torri galon. Mae o'n ofnadwy. Oedd yn arfer bod, oedd o fel yfed lemon sherbet. Oedd yn arfer bod yn zingy. Dyn nhw wedi gwneud hyn yn yr Eidal hefyd? Sa fo'n illegal, probably, yn yr Eidal. Na, mae'n neis yn yr Eidal. Mae'n really neis yn yr Eidal. Mae fel Fanta Lemon yn Ewrop. Brilliant. Ond afiach rwan. Afiach. Hyd yn oed yn yr Italian restaurant yn Canton. Yr un dwi'n mynd I. Na I checio allan yn y deli tro nesaf a gweld be mae'n stocio. Wy'n siŵr bod yna rhaid. Ti'n ma be... Dwi'n cofio mis diwetha, o'n i'n mynd rhan dan yr Bi-European red subreddits ma, a mae yna gymaint o drinks neis. Ti'n edrych ar y subreddits yna? Drinks, quote, lleol neis gen nhw. A bob tro ti'n mynd I unrhyw garage, unrhyw siop gornel o stuff, pob peth jyst yn stwffed efo Coke, Fanta, ti'n bod yr conglomerates masif. Does am lle I diodydd neis, like Fentimans, dy'r agosa ti'n mynd I gael, a betcha di bod yna rhyw masif cwmni di prynu reina fed. Anyway, yn y siop, oedd y plant I gael hwnna, so goffes I gyrru nhw'n ôl allan, dweud, watchwch chi'r beics rhan, a mynd nôl fewn, a fi'n brynes I 4 pack o Heineken, achos dwi'n gwrth o prynu Madri, cos mae'n weird fake marketing beer, a botel o'r bad boy yma. Dŵn bar. Oh my god. Wanta, di dŵn bar yn okay. Right? Wanta, mae dŵn bar mewn pipes, mewn pub sydd ddim yn edrych ar ôl nhw, yn ffiaidd, ond dwi'n really gobeithio bod dŵn bar mewn potel ddim yn mynd I siomi. Taste test live yn ystod y sioe wan. Falle ddo na anwyd fideo dwi'n methu blasu fo. Yeah. So fo'n licio, so fo'n mwy bredi. Yn siarad am hynna, ydych chi'n gwybod bod fi'n cwcio rye bread fy hun o hyn ymlaen? Dwi'n cael... Ti ffwrn special iddo fo? Na, mae genna I dim subscription. Mae genna I... Dwi'n cael newsletter scandykitchen.co.uk ac yn nhw, maen nhw'n gwerthu ready-made rye bread mixes. Fel rhyw... So mae'r pacad crempog na ti'n gael yn mis So gyd ti'n goffa neud ydy, ti'n cael like kilo o blend really nice o blawd, brown a sunflower seeds a probably rhyw fath o fel birim, a wyn ti'n adio extra birim iddo fo I wneud o'n neisach. Mae o'n sir. Like, pa ddoth allan o'r ffwrn, o'n I fel, oh my god, ydw I di wneud like secret sourdough brown accidentally rwan. Mae o'n lush. Mae o'n studding, mae o'n feddal, mae o'n hoglio fel y paint neisio gysa ti. Mae just, erthigol yn y Guardian heddiw, Guardian Lifestyle, deud, Scandinavians wedi traws newid iechyd I gwlad nhw wrth basically annog pawb I fita whole grains. A mae bara fel yna. Ond nes i'n hoffi ddarllen It's, unwaith eto, dwi'n gorddefnyddio'r term yma, it's very yes core. Mae o'i gyd yn dan paleo, fibre, ancient grains, hade, shite fel yna. Whole foods. Un o'r peth nes I wneud yn ystod yr lockdown oedd neud salt beef
Hei, ti'n sychu dy gig? Nes ti'n deud fyny? Do tat. O, sori, ath o'r goll. After I shower, I dry my own meat. Oedd o'r goll, yn y ffaith oedd Bryn di deithio fi, ti'n cofio nathon ni watched London Has Fallen? Ac yn na, da ni'n di neud hwnna i'r siw. Do, Jerry. Dwy flynedd yn ôl, mae Jerry Butler yn yma. So, salt beef stage Bryn. So, ydy o fel salt burn? Os yna di. Diolch beth. Dyna ddim... Go on, Bydd am heis yn digwydd yn y bath. So, gyda hi ochr o beef yn socian yn y fridge am bythefnos wedyn berwi fo, a dyna ni wedi rhaid, dwi'n gwneud salt beef on rye. So, dwi'n gwrs i wneud... Oce, ni'n methu ffindio rhyw rye bread ar y werth, so fi'n neud rye bread, ond dwi'n dweud, so hang on, beth dwi'n neud, dwi'n angen bach o, dwi'n angen Russian dressing, a dwi hefyd angen sauerkraut. Ukrainian dressing yn lle. Wel, dwi'n meddwl dyna mae'n gael o fo wan. So, beth ydy'n neb yn gwerthu Russian dressing. So, rhaid i fi wedyn neud Russian dressing i'n hyn. So, dyn eisiau ti fyny neud... Fatha, bron i pethefnos o ymdrech i mewn i neud bechtan. Lockdown coded fanna, Bryn. A wedyn, mae fi'n mynd o dda. Mae'n bechtan neis. Oh my god, fel cychwyn y sio, di hwn ddim yn frechdan weithio dwi wedi cael. Yr un na dreulus i pethefnos yn neud yn ystod Covid, honna. Cool, dwi wedi dysgu sydd yn neud hyn wan, gret. Dwi beth yn mynd i neud o eto. Oh god. True story. Dwi'n credu eithon ni trwy lot o bethau fel na. Faint o bar o banana cafwyd i gwcio yn ystod y cyfnod yna. Dwi'n hynod ymwybodol bod ni wedi bod yn recordio am dros hanner awr a heb actually siarad am unrhyw fath o tech na newyddion. Mae pawb sy'n gryndo i'r stwff yma am 15 blynedd. Dwi'n gwybod na fod yma fucking nonsense da ni'n neud bob tro. Dwi'n siŵr bod fi wedi deud hwn. Chapter Marcus, skip ahead. Mae Iestyn yn neud yr ymdrech mewn Chapter Marcus bob un sodding mis. Ni'n really gwerthfawrogi. I chi cael just avoidio'r bullshit ma da ni'n neud. Hoffwn ni unwaith eto fy negu fy niolch ar ran 66% arall yr Haclediad i Iestyn am gynhyrchu'r siow. Basically, cadw fo'i fynd. Yr gwaith mae'n rhaid i fewn i hwn. Eich fod da ni'n... Os da ni'n cael trwy'r recordiad yma a bod dos na ddim cursed episode. Eich fydd o'n digwydd yn yr editing phase oherwydd dwi'n mynd i arbrofi efo editing newydd. Oherwydd mae DaVinci Resolve yn dod am fersiwn 20 allan wan sydd mewn beta. Ac mae o fwy... Mae yna AI elements yn efo sydd yn gellu neud o'n haws. Y rheswm dwi heb di defnyddio fo o blaen ydy, y byr, yr unig rheswm ydy fod dos na ddim remove silence ar y tracks. Sydd yn hynod o handi. So rwy'n arall ddim yn siarad. Mae'n just yn tynnu'r audio i lawr. Ond rwan, mae o i fewn yna. A rwan, be mae'n gallu neud ydy balansio ni gyd. Ac am fod dwi'n mynd dal yn cweit yn dallt. So mae audio a cael pawb i swnio'n neis a bla bla bla. Ond rwan, mae'n gallu neud oedd eich di. Ti'n meddwl be, dwi'n gwybod ydy hwn ddim ar y rhestr, ond erthygl wedi dropio ar Guardian on news and like, don't ask what AI can do for us, ask what it is doing to us at ChatGPT and co-harming human intelligence. A dyna'n union beth da ni siarad amdan fan hyn, right? Mae'r erthygl yma... Mae'n ti'n llyfu batch o dwywaith, tod. Mae hwnna i ddod eto. Unwaith eto, Patreon top tier access i'r chat, bys y bobl yn deall hwnna. Faint o hilarious ydi rhoi fake idiomau fewn i chat nage, bad, sorry, Gemini? What is it called? Ond mae'r erthgol yma'n briliant. Mae basically amdan yr impact o pa mor hawdd ydi hi i gael AI wneud dy feddwl di dros chdi.
So, researcher underscores these concerns. Michael Gerlich at SBS Swiss Business School in Cloton, Switzerland, tested 666 people in the UK and found a significant correlation between frequent AI use and lower critical thinking skills, with younger participants who showed higher dependence on AI tools, scoring lower in critical thinking compared with older adults. Sydd yn anodd, achos ti'n kind of fel, iawn y boomers oedd ydi creu Brexit, achos oedd Facebook di gallu marchnata fucking toxic hysbysebion o grŵps iddyn nhw. But, ond, literally newid, so dyma di'r glorian, dyn ni fel podlediad wedi goffod i chario rownd am like y degawd diwetha, lle mae fel, ond pan mae o'n dysgu stwff am y ffordd wyt ti angen gwneud tasg, mae hwnna'n amhrisiadwy wedyn, yn dydi o. Ti'n cael y 2 awr o dy fywyd yn ôl. O, beth sy'n dda ydy fod mae'n neud yr audio tweaks mae gyd, ac os dwi'n reid opening music track i fewn, a wedyn mae'n dipio'r audio yna, a wedyn mae o deud fod wedi codi bass yn Bryn, a wedyn di... Dwi'n credu bod ti'n codi'r bass o Bryn. Mae bass yn... Bryn's pretty bassy, man. Ond wedyn, oherwydd fod yn defnyddio AI i wneud hynna i gyd, mae'n dangos i chdi yn y mixer be mae di wneud ag yr y timeline, so ti'n gellu tweakio fod y hun wedyn. Brilliant. Sydd yn wahanol iawn i gofyn fod generatio image o rhywbeth Miyazaki. A dyna dydy yr syniad o... Da di gochi Sioned. Mae Sioned i holcio allan. Mae di... haidio allan. Haidio allan, Ydy peth, ti'n defnyddio'r toolsyn am be mae di cael dylunio i wneud. Oedd ti sôn oesodd yn ôl am y ffaith bod oedd gen chdi toolsyn yn editio chdi, lle oedd chdi'n gallu dweud yn reit, peintio'r bond yma allan o bob un ffram. Gret, mae'n perffaith, chos ti dangos o bein mynd oed i wneud y gweddi chdi, a mwyn safi, a ti'n defnyddio'r toolsyn am be mae'n fod i wneud. Maen nhw'n dweud wan, maen nhw rhyw, dwi'n gwrs bod nhw'n peth go iawn, ond mae gen ti y syniad yma o vibe coding. Lle bod... Dwi'n chwarae fo. Yn ytrach na bod ti actually gwybod be sut i actually adeiladu cod ac actually gallu sgwennu cod yn iawn. Dwi'n rhoi y syniad i AI yn either AI creu y cod iddyn ni. Ti'n actually dall beth sy'n digwydd. Ti'n methu mynd i fewn ac actually gweld di hwn ni'n gweithio'r ffordd mi o fod i'n neud. So ti'n actually dall be mi o'n neud a beth sy'n mynd i ddigwydd o ti. So mae'r erthigol yma, dwi'n gwybod mae o'n gallu bod, mae'n a lot o fel, we're getting stupid. A dwi'n ffindio wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen. Da ni'n elder millennials, cysbing Gen Xers, falle, ond da ni'n ffigur allan, hey, hold on wan. Lot gan I critical ideas amdan sut mae AI yn effeithio'r meddylfryd genhedlaethau o blaen dan ni. A mae'r erthigol yma yn yr un yn y Guardian, ydy'r un o'r rhai cyntaf dwi wedi rhoi sydd yn hoelio be ydy misgivings fi, achos da ni wedi wastad advocatio ar y siow yma, teclyn i'w ddefnyddio i wneud y gwaith wyt ti'n creu yn haws ac yn gyflymach, so bod ti'n gallu treulio mwy'r amser na'n bod yn greadigol. But ti'n gallu treulio mwy'r amser yn rhoi hilarious mic drops ar y siow yma yn hytrach na tiwnio allan fi'n peswch pan dwi'n anghofio hitio'r bwtwm peswch. It's Robert Sternberg and Cornell University. The greatest worry in these times of generative AI is not that it may compromise human creativity or intelligence, but that it already has, o ran y cenedlaethau sydd basic. Ti'n gofyn nathon ni tyfu fyny hefo'r internet, so oedden ni'n un o'r cenedlaethau oedd yn gallu critically edrych ar pan oedd Facebook yn ffocin i fyny, or whatever. Ti'n gallu darllen ads oedd yn chwarae ar dy emotions di. Gen ni bach mwy o media literacy, achos mae ni wedi tyfu fyny ar chatboards a stuff, yn doedden ni. Whereas oedd Gen Xers a boomers yn sicr heb. A rwan dwi'n wyndro be di'r effaith o cenedlaethau dipyn iawn ni sydd wedi tyfu fyny hefo'r norm ydy generative AI.
lle mae hwnna'n mynd â nhw o ran critical thinking skills. Lle dyn nhw ddim wedi goffod ffurfio i barn nhw I hunan am rhywbeth. Maen nhw'n gallu mynd, so which one is the best Batman? Like, what's the critically, which one is the best Batman film? A wedyn maen nhw'n just gofyn y thing. Yn hytrach na mynd, I fi, Ond enghraifft da arall nes I ddod ar draws yn y mis dwytha oedd fod oedd gyn y ferch gwaith cartra I wneud ac o'n I efo hi ac oedd hi y problem mae'n cael ydy efo iaith fod efo dyslexia a falle wrth gwrs ti'n gallu efo pesau ti'n gallu edrych fyny geiriau mewn geiriadur a falle ond be mae'n stryglo fod unwaith mae'n darllen y brawddeg fod o dim yn cweit yn neud synwyr so nes I ddweud mae hwn rybys am fod yn lle fod fi'n gorau esbonio be mae bob un cwestiwn yn olygu just dyma sydd mae ChatGPT neu Claude neu be bynnag nath ni sticio fo Claude yn diwedd highlightio'r cwestiwn paste fo fewn yn un o the chat AI robots a deitha fo neud I symleiddio y cwestiwn mae fi please be maen nhw eisiau gwybod am fod na rwy'n sydd I geirio'r cwestiwn mewn ffordd. Mae bron fatha fod nhw yn yr ysgolion yn trio twyllio chdi fewn I drio fatha yn lle just reid o'n blwmp ac yn blaen. Bod darllen y cwestiwn yn rhan o'r exam, basically. Bod darllen y cwestiwn yn fel un o'r steps wyt ti'n gorau mynd trwy I giro fo. Ond pam wneud o mor anodd? Os mae yna ffordd haws o ofyn cwestiwn. Exactly. Os mae yna ffordd haws o ofyn rhywbeth. Gofyn y cwestiwn. A unwaith oedd I dreid bob cwestiwn I fewn yn oedd I cael o allan yn haws. Mae mor simple o'n. Brilliant. Mae mor frustrating. Diddorol. Mae dyna ydy y ffordd... Ond sut sa ti fel, oedd y ti fel rhiant sy'n gallu gweld, ma hwnna'n neud sens. Achos be fyswn i'n poeni fo beth fel yna di bod fucking Gemini neu whatever, just ydi fucking neud rhywbeth fyny. Oedden nhw wedi symleiddio fo. Oedd. Yn yr enghraifft yna, neu oedden nhw wedi mynd, maen nhw probably eisiau ti... Na, oedd o wedi symleiddio, oedd strwythyr y frawddeg rhywun peth, ond wedi eirio touch yn wahanol. Ac oedd 80% o'r geiriau heb di newid yn efo. A just swapio rei pethau rownd ac newid rei o'r geiriau yn neud o gymaint haws I ddarllen. A dwi'n ffeindio hynna efo llyfrau Cymraeg fatha yr un mwyaf frustrating nes I ddod ar draws oedd mae yna graphic novel o Brenin Arthur di cael ei wneud yn Ffrainc I ddechrau ni a mae yna gyfieithiad Cymraeg ohono fo a mae'r Cymraeg yn efo mor anodd I ddarllen. Dim y busnes fel gor gywir neu bod nhw wedi trio wneud o fel ancient Cymraeg neu rhywbeth. Wel, oedd o ddipyn bach o hen Gymraeg, ond oedd o just rhy anodd I chdi mwynhau o, o'n i'n gorau edrych fyny geiriau bob munud. Mae hwnna di bod yn broblem efo llenyddiaeth Cymraeg mewn cyfieithiad ers mor hir bod cywirdeb yr iaith bod y cyfieithwyr bod cyfieithwyr fel dyma di'r ffordd ddechrau o neud o a ti fel hwnna ydy'r ffordd ddechrau lenyddol o neud o ond mae iaith lenyddol Gymraeg a iaith llafar Gymraeg mor wahanol ges I pan o'n i'n cyfieithu Gnome i'r Gymraeg hwnna oedd ni'n cael oedd be di'r gair cywir ar gyfer desktop a dyn o'n yw air ryw weekend 20 llythyran hwn di'r un cywir hwnna os ydyn ni'n hwnna bydd yr ffagin testyn oedd i ar ochr y sgrin a so oedd ni'n gorau trio be sy'n air iawn fyr yn iwsio dwi'n gorau bod yn 100% cwyd dwi'n gorau bod yn byd a ni'n mynd tri am y gadar dwi'n just isio desktop fydd rhywun actually bloody dynyddio ond eto, yes, y ffordd, oeddech chi'n gofyn I ChatGPT roed yr ateb? Na. Da chi'n mwyn cael access i'r wybodaeth helpu dallt y cwestiwn. A dyna dwi'n defnyddio fo bob dydd yn gwaith I wneud hefyd.
i trio ddallt sut i wneud effaith o certain fath, sut fedra i wneud hwn yn haws. A mae gyd am wneud peth yn haws, a mae yn hytrach na am atebion. Ac fod, dwi'n gallu dallt yr athrawon yn poeni amdano, maen nhw'n mynd i ddefnyddio hwn i just i greu'r atab iddyn nhw i hyn. Ond i bobl sydd efo dyslexia neu anghenion eraill, maen nhw'n mynd i trio ffindio y ffordd hawsa iddyn nhw just cael drwyddo fo. Spectacles glas, mae fel screen readers. Y ffaith ydi o, achos mewn byd perffaith, bys yna aelod o staff yna, yn mynd, a ti'n mynd, hei, allai gael, dwi hwn ddim cweit ydi gweithio i fi, dwi'n cweit yn deall be maen nhw'n gofyn i fi fan hyn. Bys y gen ti aelod o staff dedicated yn y dosbarth i fynd helpu y rhai sydd angen y nudge extra na, i fynd dros, cos hurdle cyntaf ydi'r cwestiwn, de, o'n i'n sôn cynt fel, hwnna di o. Mae fel pan ti'n trio am job. Dwi'n cofio trio am job cwpl o fynyddoedd yn ôl dros efo'r Llywodraeth Cymru. A mae llenwi civil service job applications yn ofnadwy. A nath o hefyd esbonio wrtho fi, dwi ddim eisiau bod yn y byd yna. Nath o really agor llygyd fi o fel, na. Mae'r ffaith bod mae o'n barrier to entry just gwybod sut i llenwi'r ffurflen. A meddyliad i rywun sydd wedi dod o gefndir lle maen nhw ddalluog tu hwnt, ond dydy just yr holl syniad yma o fel, mae fel neu cryptic crosswords. Mae fel neu cryptic crosswords. Hynna dia? Exactly. Concise, dim o cryptic. Okay, let's see, well. Cryptic crosswords. Os wyt ti'n gwybod os wyt ti di datgloi fo, you're in, ti'n y fucking clwb. Ond meddylia y gallu sydd yn pŵer sydd hefo rhywbeth fel generative AI i godi'r hurdle yna, fel bod rwy'n yn gallu dechrau mynegu hun a pasio, achos maen nhw wedi rhoi be mae'r athrawon isio glwed. A mae hwnna'n beth arall yn dweud. Mae geirio cwestiynau gyd amdan. Like, ti literally isio cael un math ateb allan o plentyn yn hytrach na beth i random. Prynu Meta Raybans iddi fynd i fewn i'r exam. Well, Iestyn, symudwch ymlaen i stori Meta Raybans. Fi'n gwybod, da ni'n neud o rownd y lle efo'r news ma, but da chi'n gwybod beth ysgol wrthyn ni. Gwan. Nath ni madio hwnna i'r notes, ond da ni just sôn amdano fo. Dwi'n siarad am hyn o gwbl, ond dwi'n cofio nhw at yr Patreon-only chat. Mae'r Meta Raybans wedi troi ymlaen i chi allu cael cyfieithiad byw o... Dwi'n cofio faint o ieithoedd maen nhw'n cyfieithu wan, ond... Cymraeg? Deud fod ti isio Sbeineg. Dwi'n checio da. Dwi'n meddwl ti'n gorfod berchen. Mae hwnna'n broblem efo'r cwmnïau yma. I ffindio rhestr o pa iaith maen nhw'n gefnogi bob tro'n poen yn dyn. Ond ia, maen nhw'n cyfieithu yn fyw. Beth yw'r diagram o bobl sy'n siarad Cymraeg a bobl sy'n berchen Meta Raybans? Dwi'n cedi bod y cylchoedd na'n bell i ffwrdd. Ond, sorry, nes i dorri ar draws. So, mae 2 flynedd yn ôl, oedden ni'n siarad am Google I.O. Ac mi nath Google dangos spectols ar merch ma, ac oedd hi'n gallu deall di 9 hi neu rhywbeth yn siarad mewn Cantonese, dwi'n meddwl efo, neu rhywbeth fel la. Ac, ond be oedd hwnna'n neud, oedd rei subtitles i chdi ar y sgrin o'r spectols tra oedd rwy'n arall yn siarad. Mae Meta efo speakers bach, sydd tyllia bach yn wrth ymol dy glys di, ac be mae hwnnw'n neud ydy ailadrodd be mae'r person arall yn dweud yn ôl yn ei iaith ti'n ddeall. So ti'n clywed o yn hytrach na ddarllen o, so ti'n dydd sylw di'n mynd, dydd eich gadach di'n mynd sgrolio ar draws rhyw subtitles. Ffrangeg, Eidaleg, Sbeineg a Saesneg. Nice one, Bryn. Ar y funud. Our man on the ground. Beep, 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 beep. So mae nhw'n siarad yn ôl, ac ti'n gallu lawr lwyth o'r iaith i dy spectols, so mae'n gallu gweithio heb cael ei gysylltu i'r we hefyd. So, chwarae teg ydyn nhw. Eda i, Ys ti'n mynd i helpu world peace? So, na destabilisio democracies ydy kind of thing
suck, ond yeah, world peace. Cam cynta at yr Star Trek pin. Ti di deall di? OK, so sôn am ffuglen yn dod yn ffaith. Get it? Gawn ni fynd nôl i ffilm Spike Jonze, Her. Hwyl. Oedd hwn yn erthygl ffantastig. Yn y slate, ydw i'n iawn? Slate, ie. Y slate. Just erthygl, lyflu feddylgar, a tachos dwi'n cofio gwached Her, a ddim sylwi to 2025 oedd o'n wedi'w selio. Mae hwn fel y thing o fel, chi'n gwybod Back to the Future ydi predictio 2015. Ac ydyn ni fel, wow, amazing. Ond... Mae mor bell yn y dyfodol. Ond, dwi'n cofio gwached Her, actually, a teimlo fel, mae hwn yn sort of... Cos o'n wedi newid... Dwi'n cofio beth o'n wedi wneud, o'n wedi basically... Oedd y costuming choices i gyd yn efo, fel petai, rwan y 1920s ydy'r costuming choices i gyd, achos bod, maen nhw'n credu fydd na fel, erbyn 2025 fydd pawb yn edrych yn ôl i'r 20s am ysbrydoliaeth nhw. Ond oedd o just ddigon agos, a ma'n... Mae'n edrych fath o hipster. Fantastic, yn dydio. Ond mae'r erthygl, mae'r awdur Tanya Chen, yn sgwennu amdan a sgwatched y ffilm. Na i just ddyfynu o'r erthygl, cos dwi'n gwneud bod really ddiddorol. 12 years ago, Theo, prif gymeriad, felt more like an abstract idea, a man I romanticized in all of his sensitive, self-tortured, manic pixie dream guy ways. Today, Silicon Valley is brimming with this type of guy. He's the blueprint for the average data creative, modern white guy who yearns to be fashionable, but ends up dressing like all the others. Think Uniqlo beige, tortoiseshell glasses, with a pop of colour to feel interesting type. Beyond the aesthetics, Jones predicted that we as a generation of Theos would be disconnected and listless as ever. Even in our desperate pursuit of real connection, we are turning to chatbots to be our therapists and best friends, with some even admitting that they trust and feel more viscerally with a robot than their IRL therapists and best friends. We want the raw experiences of forming friendships and falling in love, but we turn to the artificial to hack it. A mae'r whole syniad yma o werthu profiad dynol yn ôl i ti yn rhygnu rownd yn ymhenni continuously. Wel, ti'n mynd risgio byd os ti'n mynd, di'r bot ti'n mynd i ddweud na i chdi na di, ti'n gwrdd poeni am fod wneud hwyl am dy ben ti'n neu'n rhedeg off efo neb arall. Some consequences efo nhw. So beth ydi, ti'n mynd colli, so byd i golli, welly... Ond dyna beth ydi, so paragraff ola, dwi'n gwybod eto dwi'n darllen allan, ond y paragraff ola, o'n i'n ffindio'n really bwerus. When I was 21, I watched this movie and saw a dystopian story of a man who falls in love with a robot, cautioning us about what can happen if we lean too far into tech. Kernels of that are still true, but I think that greatly deflates the more potent message that Jones was trying to deliver. Today, in the real 2025, knowing that people are developing serious and codependent attachments to chatbots, the story Jones presents in Her is much, much more loaded and pervasive. The movie is about our inability to cope with being alone with our thoughts, our wounds, our desires, our regrets, and our yearning in an ever overstimulating world where we need to sit in uncomfortable silence and pain in order to grow and to become people primed for the authentic interactions and unions. Yet, we reach for anything tangible or intangible that money can buy to avoid doing so until we move on to the next thing. Neb eisiau tyfu fyny. A dyna beth, achos mae bywyd, dwi'n credu bod ni wrth fynd yn hun, ti'n colli bobl, ti'n mynd trwy shit, a mae o'n brifo, a mae o'n anodd. Mae o'n fodi. Dyna di byw. Ond mae pobl yn nymio efo troi at y pethau yma, ynddi? Dyna di... Mae di bod yn alcohol, mae di bod yn gyffuriau, mae di bod yn grefydd, dros hanes dynoliaeth, mae delio hefo yr unigrwydd o fod yn dy ben dy hun. Cos os a neb arall yn gallu rhannu fo efo ti. Ti'n gallu bod yn agos i bobl, ond sa neb fewn yna hefo ti'n agos. A mae'n really... Dwi'n gwybod mae hwn yn mynd i fod yn witchy... Mae hwn bach yn woo o ran... Ond mae'r... Eto fi an Venn diagrams. Mae'r Venn diagrams o fel AI a fel profiad mewnol dynol yn overlapio. Achos maen nhw gyd yn generations o... Mae AI yn trio mimicio consciousness
dynol, ond da ni'n byw na fo drwy'r amser. Fel rwy'n sydd really trio dysgu, mae myfyrio, dwi'n gwybod hwnnw'n swnio'n Bryn, dwi'n mynd i gael ceg mewn hanner munud. Ond yr whole point o myfyrio, oedd y 2-3 mlynedd gynta, ond y fi wneud o, yn boen o eistedd na, hefo dy feddwl dy hun. Dwi'n cofio eistedd, achos nes i gychwyn lot dros lockdown, dwi'n cofio eistedd na, swn i'n eistedd, a ni mond yn gallu manegio 10 munud ar y mwyaf. A swn i'n crio, dwi'n cofio clywed yn hyn yn gweiddi ar yn hun, yn ymhen, mae'n stupid, beth sy'n god, mae'n horrible. A ti'n dod a ti'n cario yma, a ni'n lwcus, ddim yn cael salwch na byd fel na, torri trwaf i le o just gadael iddo fo, just bod. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n mor anodd rwan, achos dwi'n ffeindio fan anodd rwan, dwi'n seicio podcast arno bob tro, dwi'n tŷ ben yn hun, achos dwi just isio'r gwmni. Sorry Bryn, o ti'n ganol deg? Na. O'n i'n cytuno fo ti, ac un o'r hefyd y peth di, mae'r profiad o cael dy galon di torri, y profiad o colli, mae o fod i helpu ti gallu ymwneud yn y byd, ti'n gwybod, os mae rhywun wedyn yn treco i mantis yna ti'n gwybod, ti di efo'r profiadau yma, gyn ti'r cleision a gyn ti'r scars a bob dim i gallu ymwneud efo fo. A peth ydy os ti'n mynd trwy dy oes heb yr stwff yma, beth sy'n neud ti'n neidio fyny fod oedd rhyw naive idiot. A beth sy'n digwydd wedyn ydy, mae rhywun really mynd i gallu cymryd mantis yna ti. A'r problem ydy, mae'r AIs mynd i cael greu gan y metas a'r alphabets a'r open AIs o'r byd. A mae nhw'n gwerthu hynna i rhywun, i gwerthu dy sylw di, dy deimladau di, i rhywun gallu ysbysebu yn benodol i ti. Ti'n edrych ar y stwff Age of Surveillance Capital. Mae nhw'n cysylltu ti i'r dopamine receptor na gallu whack iddo fo, a ti wedi'n dweud, dwi'n teimlo well wan, a hwn ydy'r thing sy'n dod o fi. Ti wedi'n mynd yn ddibynnol yno fo, wedyn mae hwnna'n deud i ti wedyn, hei, ti'n be, ti'n edrych fo bod chdi di blino, be yw'ch chdi stopio yn y coffee shop na fanna am coffi? Mae'n di wneud yr un a ti'n really licio. Hwna dio. Yr syniad ma o fyw mewn byd lle mae'r technoleg yma yn cael ei ffinansio gan predeitio ar whims anghenion desperate dynol. Fel, dwi'n gwybod bod ti'n mynd i jumpio fewn y munud. Eto, dwi'n gwybod bob penod ar Haclediad mae fel Sioned's rant amdan byw fel dynes yn 2025. Mae un o ongoing crusades fi ydy agor llygad fy mhlant, mostly fy merch, i pervasive advertising culture mae hi'n tyfu fyny yna fo. Cos dwi'n gwybod mae hi'n mynd i tyfu fyny efo hogiau yn ffacin Andrew Tatio, a mae hwnna'n whole thing. Ond pan wyt ti'n mynd trwy fywyd, a dwi'n esbonio ddi hi, drach ar y merched, wyt ti'n gweld ar adverts YouTube yn trio gwerthu, achos mae hi'n cael adverts YouTube i perimenopausal women, achos mae'n signed in fel fi. Ond maen nhw fel, drach am maen nhw'n trio deud, hei, sbio'r wrinkles na sgen ti. Pryna hwn i gael gwared o'n nhw, ti'n digon da. Hei, ti isio dwi'n cael adverts am weight loss injections. Dych ar hwnna. So maen nhw'n deud bod mam ti ddim digon da. Maen nhw'n deud, mae hyn nhw'n just yn trio gwerthu syniad i ti. Hei, dyna di YouTubers fydd i'n gwachod. Maen nhw'n cael ei talu i werthu rhyw syniad i ti o beth dyle ti fod. O'n i'n gweld ysbyseb dod o blaen am all over body deodorant, lle ti gallu rhaid... Oh my god, erasure of your humanity. Och ti'n gwybod yn gofyd stinky fucking human bach. Oedd o'n rhaid ar dy draed, neu ar dy dyn, ar dy genitals. Adeiladu terror mewn bobl o fod yn human, yn agos i humans eraill.
Dwi'n siarad lot, dwi'n gwybod amdan hyn, a un o'r awduron dwi'n mynnu dyle bobl gwrando darllen, lle bynnag chi'n gallu ffeindio hi, Jessica Defino, mae gen i hi Substack ar dderchog. Oedd hi'n arfer gweithio ar Kardashians. Oh, wow, okay. A nath hi just fel, nath hwnna agor llygyd fi i'r fucked up state o hyn i gyd. A mae hi'n sgwennu fel, mae'n sgwennu'r Guardian. Ac oedd rwy'n ydi sgwennu fyny'r Guardian, mae yna colofn gen i hir nhw'n Ask Ugly. Ac un o'r pethau diwetha yn Ask Ugly oedd fel rwy'n yn deud. So, mae gen fi am rawdi gaps yn danedd ni. A dyn ni wedi ffigur allan, da ni rwan yn gallu mae o'n gallu fforddio cael y gap ma di ffixio, cael ei ddannedd o di ffixio. A dwi wedi ffigur, dwi'n cael ei efo bach o seifio gallai i wneud hynna fyd. Ond mae gennau gred really galed mewn fel self-acceptance a stuff. Like, dwi yn mynd i gael y dannedd ma di wneud, ond sut dwi'n derbyn bo fi isio cael nhw di wneud. Ac Jessica Defino di sgwennu'n gret amdan psycholeg hynna i gyd. A un o'r pethau ddedodd i oedd fel, or you could just go to a sex party, because seeing people of all sizes in ecstasy enjoying each other's bodies will cure your body problems. Achos dyna beth messy humans cyntefig yn byw mewn cyrff yda ni. Ond mae'n brains ni'n byw mewn rhywle completely gwahanol. Mae'n brains ni'n byw mewn rhyw byd lle da ni'n digon da, ond dim digon da i be? Jordan yn oh my god, yn cympysio hynna yn y ffordd, mae hi di mynd mor bell. Mae'r tristwch tu fewn hi di dod allan fel dwi'n newid popeth amdan yn hun. O'r erthigol... Beth yn ddigon o'n achdi am yn o'r erthigol o'r BBC ddoe, dwi'n siwr sôn amdan epidemic o cosmetic surgery in China, lle o'r ddynas yn dweud bod i wedi bod dar y gyllell 100 o weithiau, a sa'n mynd 100 eto. Mae Asian aesthetics, mae Korean enwog iawn am i aesthetic surgeons nhw. So, apparently, o'n y broblem efo pobl yn mynd o China i Korea cosmetic surgeries, trio dod adra, drwy'n mynd edrych eu passports dwi'n mwy. Ie, ti'n goffa cael certificate. Ti'n goffa cael certificate. Dwi'n mynd jocan. No. Ti'n cael certificate o'r aesthetic surgeon yn Korea i ddeud mae'r person yma wedi cychwyn yn edrych fel hyn, wedi gorffen yn edrych fel hyn. Ond dwi ddim yn mynd fewn i dadl bobl traws. Cos dwi'n teimlo mae hwnna yn wahanol. O ran, beth ti'n neud, ti'n newid y gorff. Mae hwnna yn rhywbeth llawer tyfnach na aesthetics lle ti'n gwybod yn iawn pwy wyt ti, ti'n fel dwi'n... Wel, ydyn nhw, di'r cwestiwn. O ran dy hunaniaeth, o ran, dwi ddim yn y corff anghywir, di corff i jyst ddim digon da. Hwn eto, dwi'n mynd y corff iawn, achos dwi'n mynd edrych fatha'r llun sgynna yn ymhen. Wel, na llun o Instagram ohono fi. Pwy sti roed y llun yn dy ben yn gwestiwn arall. Exactly. Yr busnes ma o farchnata, mae mor problematic bod economi'r wlad yn dibynnu ar bobl i beidio teimlo'n iawn. A wedyn, mae'n cysylltu nôl i beth eisiau dod yn cynt efo'r critical thinking a'r dibynnol ar AIs a falle. A'r syniad yma fatha, wel, ti'n imprintio ar yr AI ma fatha dy riad neu fel a dyn nhw byth mynd i roi stŵr i chdi. Na, dyn nhw byth. Dyn nhw byth mynd i roi stŵr i chdi. Ti byth yn mynd i, dyn nhw'n mynd i yrru ti gwely heb swpar, dyn nhw'n mynd i dragio ti o'r siop chos ti ar stremp a... Mae nhw fel Anna de Armas yn Blade Runner 2049. Ie, dyn nhw'n mynd i codi cwylio ar y ti. Dyna chi fydd o de? Sorry, Iestyn, dydys i Anna de Armas ag eithaf eyebrows fel, Obviously. Ond dyna yr union, ddech chi wedi darllen yr erthigol gratia, mae dyna ydy'r ffordd mae hwn yn mynd, sef yr AI robot na sydd yn hwnna, ond da ni ar y funud wedi cyrraedd lle yn yr erthigol mae'n sôn amdan pobl sy'n cael affairs efo AI bots. Emotional affairs. Emotional
affairs, ond mae'n be oedd o'n ddeud oedd o'n creu false sense of intimacy mewn pobl, ac wedyn, ac os dwi ti ddim yn interactio efo pobl go iawn, wedyn mae o'n dydy o'n dysgu chdi really sut i gyfathrebu efo pobl go iawn, a fatha rei pobl yn defnyddio fatha ffordd, sut i adeiladu courage i actually yn allan i siarad efo merchaid. Practisio the pick-up lines. The lanes, yeah. Oh, yeah. Ond wedyn, dwi ti'n mynd i, os ti'n mynd i cael dy daflu nôl yn y byd gywir, ti'n just na i just mynd yn ôl a byd bach saff fi yn fyma, ac wedyn ti'n mynd yn stuck wedyn i fewn yn y box bach na. Mae'r box wedi llai ac llai. Ie, ac tywod, yn yr mis dwytha yn digwydd, adolescents ddod allan. God, yn i'n mynd yn rhaid i mentro siarad am hwnna. Mae'r plentyn yn stuck yn ei stafell wely nhw, oedd mam a'r tad ddim yn gwybod be oedd nhw'n neud ar ei computer, a ddim yn gwybod. So ti'n mynd lawr y lôn yna o fod, ti'n just yn creu narrative yn dy ben o rhywbeth sydd yn hollol ffals yn y byd. A ti ddim yn, a dos o ddim awydd a ddim impetus i confrontio beth sy'n bod, os na ddim ti wedyn yn mynd o ti'n be, na i just neud hyn, i just i mynd am bywyd hawddach, mae'n ffain. Mae beth yn dechrau berwi, o ti'n dechrau, mae'n outlet sy'n chwilio amdano, mae'r thing yna, a neith o byth dena i chdi, neith o byth deud ti'n hell, neu byth dim heno, neu i'n byd fel, mae'n just yn mynd i ddeud, be bynnag ti isio, dwi'n waith bedio, dwi yma, a na i ddim, dwi ddim yn rhy brysur. Ti'n meddwl bod rhan fwyaf o celf mawr dynol ryw wedi dod o dynau bod ti'n yn cael pethau ffordd ti eisiau Poen a diodd like, literally, oedd y Buddha yn fel 500 BC, dyna'r holl beth nath o setio allan fel, basically, life is pain, princess. Oedd fel whole dysgeidiaeth fo, ond oedd o fel, ond ti yn gallu delio efo fo. Yeah. Os wyt ti'n derbyn o. Yeah. Diolch yn golygu bod ti'n goffo leicio fo, ond bod ti'n derbyn o a gweld be ti'n gallu neud. Yr whole point ydy bod ti'n codi o hynna a ti'n tyfu a ti'n datblygu a ti'n gweld wedyn mae o'n dreial an y ti a'r pwynt ydy ti'n gallu codi i cwrdd ar trail yna neu ti'n gallu collapsio ti'n tyfu drwy hwnna a neu os ti'n blentyn ti'n mynd yn blentyn am dy holl oes yr whole point ti'n rhedeg o gwmpas a ti'n sgripio dy benglin a ti'n dweud mwyn wedi brifo chatbot yn dod i climio goedan ac yn disgyn ac yn torri dy fraich ti'n gwybod ffuck oce neu fod yn mwy o falus rhan nesa a ti'n cario ymlaen climio nath yn niethi hi taflyd off ceffil mae hwn yn fideo neith mam ddim gwachad no nath o fynd ar y chat nes i watchad a nath mam sort of edrych ar fi mae hi'n oce ond paid a gwachad o mae hi'n oce ond y peth ydi be nath hi wedyn nath hi ar yn cliché ti'n nôl ar y fucking geffil a hi dyna be ti isio magu yn dy blant y syniad ma like, dwi'n gwybod ma'n overuse resilience a ma'n rhywbeth dwi ddim yn credu bod genna i ddigon ohono fo a ti'n trio magu fo'n dy hun a ma insulatio dy hynna dwi'n mynd gwadu bod bywydau bobl yn gallu bod yn horrific ac os wyt ti di mynd trwy severe biws a severe bywyd effernol a mae chatbot yn helpu ti allan ti'n mynd be mwyaf pwer i ti ond os wyt ti'n rhywun galle fod yn pigo dy hunan fyny ond bod na girlfriend ti di dympio ti a mae cymdeithas yn deitha ti mae Andrew Tate yn deitha ti ti'n mynd merched yn fucking shit a ti'n pigo fyny'r chatbot na ti'n mynd na i just siarad efo Heather fan hyn mae
dwi'n gwybod, da ni eisiau mynd mlaen, incel culture, whatever. Sorry, mae hwn yn swnio fel drunky rambling, ond mae'n rhywbeth mor fawr, mae mor anodd i ni... Haclediad. Drunky rambling. Haclediad, colon. Yn meddwl am stuff sydd tyma bach yn rhy gymleth a philosophical iddyn nhw, ond yn trio anyway. Yeah? Wel, da ni di nid yn hyn yn edrych fucking nutters ac yn stupid ar y raglen yma. Ganta 45 o weithiau eisiau. A da ni dal yn neud o, achos da ni di dysgu. Da ni di cwmpa off o ceffil na, yes. So, hwn yn di'r holl pwynt yn ymwneud i bod ti fod i cael ysgyrsiau yma. Ti fod i mynd, mae hwn yn bwnc anodd. Ffain, da ni'n mynd i siarad amdano fo a gweithio fel lawr. Gweithio allan. A gweithio allan. A gweithio allan sydd da ni symud ymlaen. Be ti'n dweud, yes? Ond i jyst i ddod ar rheola Ofcom newydd i fewn iddo fo. So, ydy unrhyw beth mae Ofcom wedi gyhoeddi yn mynd i newid unrhyw beth yn y dyfodol am hyn? Fel earthquake ym myd diogalwch ar-lein, na i fod yn onest ytho ti. Mae o'n edrych fel bod nhw wedi goffod wneud rhywbeth a dyma di be maen nhw wedi gallu. Be ddigwyddodd oedd pam nath nhw pasio'r Online Safety Act na nhw'n basic trwy rownd a dweud shit, mae sgwennu deddfa ar gyfer y pwnc yma'n really fucking anodd a sy'n neb yn licio beth da ni di sgwennu. Hei, dyma be nhw'n i wneud, nhw'n i sgwennu fewn i'r deddf bod Ofcom yn gorfod dod i fyny efo reola a nhw'n i just puntio'r bel ma bell lawr y ffordd a geith hwfod y broblem i Ofcom a dyna beth ddigwyddodd a dyna beth da ni wedi cael wan ydi Ofcom yn dod yn ôl dweud well, yeah, man just said that these changes are a reset for children online. Really, they will mean safer social media feeds with less harmful and dangerous content. Dydy Meta heb di cyhoeddi yn byd fod nhw'n mynd i newid yn y feeds. Mae'n rhwystredig uffernol, achos y thing ma di fel, I don't want to see things in my feed, a ti fel, mae hwnna'n California issue yn hytrach na'n Ofcom issue. Mae hwnna'n global fucked up. Kardashian issue. Ydy, mae o'n lot mwy na be maen nhw'n meddwl ydi. Maen nhw'n meddwl fod nhw just yn gallu... Os fod nhw'n ei reoli just yr mymryn bach o'na, ond dydy o ddim... Mae o, fel ti'n dweud, yr lluniau, yr advertising, just y general marchnata o fewn fideos, yr pobl ma nhw'n dilyn yn y lle cynta yn cael ei ffaith ac yn trio manipulatio mewn ffordd, a ti'n gorfod dysgu dy blant fydda. Ie, maen nhw just trio marchnata ma nhw. Dyle fod rhain yn guidelines. Obviously dyle fod yn rhoi pressure ar Cymru. Ond ti angen bod basically yn treinio, ti angen treinio rhieni, ti angen treinio'r adults yn bywyd y plant yma. A'r peth di hefyd, mae o'n trio pwysio cyfrifoldeb magu'r plant i'r llywodraeth yn ytrach na i'r rieni. Ac maen nhw wedyn yn dweud, di'r rieni ddim eisiau delio efo'r sgyrsiau anodd, maen nhw'n eisiau delio efo fatha'r stramp a sgrechian sy'n mynd i ddigwydd, nhw'n eisiau delio efo... Hwna. Sôn am hysbysebion, fel fi, gwerthu pethau ni. Weles i hysbyseb ardderchog, a dwi'n dweud hyn yn aml, cys hysbysebion yn toxic. Basically, yn hytrach na dysgwch eich plant am fel set your boundaries yw hynna'n gwybod am stuff fel na. Mae'r hysbyseb yn honest iawn, achos oedd o just fel, right, 8 o gloch, tick, countdown. Wedyn, oedd gen rhiant app ar y ffôn, oedd nhw'n gwasgu, switch off, Wi-Fi to Susie's device, Jaden's device, switch them all off. A wedyn, yr joke oedd yr hysbyseb fel, yr fucking, plant yn mynd yn nuts, what have you done? I was in the middle of a game. Yn hytrach na fel, chi angen chat, dwi'n gwybod, mae o'n fel Sioned, dydy rhiant ddim yn gweithio fel na, ond dwi ti unwaith eto, rhywun peth o'n i wedi siarad amdan efo like,
emotional affairs efo chatbots. Ti'n gorau neud y penderfynu, ti'n gorau bod yn horrible, a ti'n gorau cael y chat gyntaf. Like, mae just switch off yr internet iddyn nhw. Great, mae'n mynd i stopio nhw fod arno fo, ond ti'n mynd i endio fyny'n colli, like, trust, a sgwrs, a chance i fynd, hey mate, oedd ti mor flynedig bore yma, nes ti ddim dal y bus i'r ysgol. Dwi'n eisiau hyn digwydd eto. Come on, man. Dyma be dwi'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i riffo, that kind of thing. Dysgu cyfrifoldeb, ti'n dweud, oce, gwrdd nes ti fethu'r bus bore yma chdi ar y computer, so dyna ni cymryd, ti'n mynd cael y dyfais heno, ti'n gorfod i gwely am naw, a dyna ni. Dos am, o'n i'n, pan o'n i'n 8 yn 9, o'n i'n beth o'n i eisiau neud o'n gallu gwachod The Bell am 8 o gloch. Exactly. A o'n i eisiau gwachod o, oedd o 8 o gloch, ac o'n i rili eisiau ffocin gwachod o. Oedd o'n gorfod i gwely. A ni fatha, for fuck's sake. So o peth o'n dweud, na, mae siw, so dwi'n am teirydd, mae'n i gwely, dyna ni, dwi'n am, so mae'n dweud, I don't care, I'm not your friend, I'm your parent. Dwi siarad dros yn hyn fan hyn. Sgynnau'n plant, oce. Ond da ni di bod, da ni di cael yn magu mewn households eitha standard, Cymraeg, pethau fel yna. Mae yna lot o shit yn gallu digwydd mewn teuluoedd, ni'n gwybod. Oedd yr advert yna di really intrigio fi o fel, mae hwn o perspective dwi heb weld eto o ran gonestrwydd yr tantrums sy'n dod hyd yn oed o fel, fel mae Iestyn probably, ond mae gen ti teenager hun, o ran delio hefo like, tynnu llinell o fel dyma di beth sy'n acceptable a stuff. Like, ydy o'n gwella? Oedd nhw'n mynd yn hun? Mae o'n 17 fan, so ers gorffen ysgol, nathon ni droi bob dim off o ran parental controls a stuff, ond fod ni wedi cael sgyrsiau'r hyd yr oes a stuff, a dweud fod, granda, os ti isio, a mae'n dod lawr i fi'n esbonio fod, granda, os ti isio teimlo'n dda yn bora, mae'n rhai chdi gysgu'n dda nos, ag so mae o di dysgu hun mewn ffordd wedyn fod, dwi fed up o teimlo'n, dwi'n gorfod fod yn rwla, a fedra i ddim peidio fod yna, ac dwi'n mynd i deimlo fatha shit trwy dydd os dwi'n mynd hyn. A tywod, mae wedi bod yn gweithio dros hanner tymor ac gweithio yn hynt hefyd. Ac dwi'n mynd gwybod, ti jyst gorau torri drwad iddyn nhw mewn ffordd call a ddim mewn ffordd pwyso'r bwtw yma, mae bob dim yn mynd off. Dod wedi wneud hynna unwaith. Nes i wneud o, ac nes i clywed y gweithio'n dod o law grisiau. Ond, oedd o di cyrraedd pwynt o, ti wedi siarad, ti di mynd trwy'r broses fyna, a ti yn y last resort o just fatha, here we go. Nuclear option. A nuclear option. A wedyn, os mae hwnna bob tro'n hongian dros yna, ond fel mae amser yn mynd ymlaen, maen nhw'n dysgu o ran teimladau hynna'n sut maen nhw'n teimlo, a i cyfrifoldeba nhw hynna'n, maen nhw'n tyfu allan o'r peth, o just yn meddwl fod nhw'n gallu cael get away efo stwff, oherwydd fod nhw'n gwybod, wel, bywyd fi di hwnna, dwi'n eisiau teimlo fatha shit. Get away efo yna, ti'n sabotage o future ti. Y peth i fyd, os ti'n sa ti'n mynd i fod yn person sy'n mynd i trio dysgu nhw sydd i fod yn bobl call ac yn gyfrifol yn y byd. Mae rhywun arall yn mynd i dangos iddyn nhw ffordd o fod, a mae'n mynd i fod yn Andrew Tate neu'r Kardashians neu pe bynnag o'r byd, a ti'n mynd i licio'r person sy'n dod allan pen arall yn beipan na, so sa ti'n mynd i wneud o, mae rhywun arall yn mynd i wneud o, a bydde ddim yn hapus o nhw. Ti'n gorfod fod cymryd rhan yn ei bywyd nhw, yn hytrach na dwi just eisiau llonu, cer ar hwnna am rwan, a wedyn ti'n gorfod dod off efo, mynd i gwely wedyn, cymryd rhan a cymryd diddordeb yn be maen nhw efo diddordeb yn efo de. Dwi dal yn teimlo fatha, dwi heb di gwario gymaint amser a fyswn ni'n licio efo nhw dros y blynyddoedd maen nhw wedi bod yn fyw, ond dwi'n siŵr dwi di gwario lot mwy amser efo nhw, nath yn hadi, ag ond
pawb i weld yn troi allan yn oce, dwi'n meddwl. Ie, definitely. Mae hwnna'n part o'r cyfrifoldeb ti'n gweud o'n dod ar plant mewn i'r byd ydy. Nes di cael yr moment yno bleser, dwi'n cymryd, yn dod ar peth bach sgrichau yma mewn i'r byd. So y job ti wedyn ydy troi y thing bach sgrichau yna i fod yn berson sa ti actually eisiau ista nesau ar bwr ac a bwyd efo a gwachio nhw'n tyfu fyny ac yn dod yn berson arall ac yn dod â peth bach arall yn sgrichian mewn i'r byd a gweld y person yna'n tyfu fyny a ti'n trio dangos iddyn nhw hwn di'r ffordd i fod hwn di'r ffordd ddylia ti gallu os ti eisiau neud o bach o wahanol dy hyn oce, ffain, ond fel mae dwi'n meddwl di'r ffordd i neud o dyma mae fyny ti wan cymeryd y gwersi yna ac mynd ffordd dy hyn ymlaen yn y byd. Ar un o'r esgusodion mwyaf nes i reid un hyn dwi'n meddwl yn syniad da cael plant, Shari, oedd oherwydd fod o'n i'n meddwl mae hein yn mynd i fod yn gret i chwarae computer games efo. Please. Gawn ni siarad am y Nintendo Switch 2, which dwi ddim wedi bod mor excited am console launch achos dwi'n mynd yn cofio Switch 1, o'n i yn the throes of gael plant bach a bach. A rwan mae gennau plant mawr a mawr. A fi'n eitha excited am hwn, cos dwi'n mynd i gael chwarae Hades 2 ar y Switch. Ydw i'n excited. Mae hyn yn embarrassing. Mae fy mab Anwyl wedi bod yn safio fyny i gael, ostensibly, oedd o'n mynd i gael gaming PC. A wan mod i ffigur allan oedd o mond fel cwarter y ffordd i gael gaming PC a wedyn nath o mynd, well hold on, dwi 90% y ffordd i gyrraedd Switch 2 allai pretty much chwarae Cyberpunk oedd yn fel ti'n cael chwarae Cyberpunk allai chwarae Dark Souls ti'n cael chwarae Dark Souls a mae hwn di excitio ti ni ar syniad bod hwn yn mynd i fod yn chwarae'r third party games mawr yma. Yes, nas di priordro cyn i ni cyn i fi hyd yn oed groesi'r bont yna. Be sydd i wneud o'n si chi ta? Bo chi eisiau mynd amdano fo? Wel, dwi mond i deud wrth o'r raig fod wedi priordro, dwi wedi deud. Okay, so mae hwn yn purely yes thing. Ie, y negas dwi wedi reid ar draws ydy fod mae hwn yn ridiculous o ddryd. Mae yn ridiculous? No way, da ni'n prynu. Holiday Mexico dryd? Mae o'n andros o ddryd, ond dwi'n gwybod mae rhywbeth amdano fo. Ond nes di wneud y sums yn eitha handi o ran inflation-wise, dio ddim yn mega yn hebyg i'r Switch cynta. So, Beth hwnna, ti'n cofio hyn off top the ben? Ie, os wyt ti yn cymryd inflation normal i mewn iddo fo, ag y ffaith fod hwn eitha dipyn mwy pwerus, fod mae o gwmpas there and then. Ond lle mae o'n gweithio allan o well ydy, Bryn, stay with us. Come on, Bryn. Oh, come on. Mae chart allan yna amdan prisia games Mario Kart o'r game Mario Kart gynta i rwan. A di'r pris heb di newid bron dim dros amser. Mae just yn inflation neu be? Na, dydy mae hyd yn oed yn adjustio i inflation. Mae di mynd o rhywbeth fatha 50 quid i fyny beth o'r rwan. Mae di mynd fatha 75 quid rhywbeth fel na. So, oedd 50 quid back in the day o Mario Kart gynta yn massive sum o bres. Ie, dwi'n gwybod hwnna. Ac pan oedd Super Nintendo ddod allan, oedd, pan ti'n blentyn, ti'n meddwl amdan, be di gwerth hwn, am fod dwi'n cofio yr dolyg lle gathon ni NES. Ac oedd o'n 199 dwi eitha siŵr na dyna ffaint oedd o. Wow. Ond yn ôl yn y be bynnag blwyddyn oedd 1990 eich cyn yna 199 quid yn lot o bres. Cynal. So ond ti'n meddwl mae'n rodi chos
beth ti'n fel arfer yn gweld ydy mae technoleg yn mynd yn ratach ac gyflymach a dyn ti'n gweld mae'r stwff yma i weld yn mynd sa'ch chi'n disgwyl i prisio dechrau gostwng dros amser ond lle maen nhw wedi sort of aros lle maen nhw Ond os oes chdi yn os ti'n cymryd yn Nintendo Entertainment System mewn i o fod o'n 199 quid i ddechrau ni ti rwan yn gallu prynu Nintendo Entertainment System mewn pecyn bach tiny fel hyn gan Nintendo am rhywbeth fatha 40 quid a mae'n dod preloaded efo dyn ni'n faint o cant o games ac mae o efo mwy o features ond tybod dyna di sut mae'r pris di ddod lawr ond y technoleg di aros yr un peth ond rwan, da ni efo console, am fod mae pawb eisiau, mae eisiau fod yn well, So rwan mae hwn yn dod efo mwy o storage, a mae o'n neud 4K, ac yn mwy o frames per second, a bla bla bla. Ond dwi heb di ffindio hynna'n straen efo'r Switch cynta, ond mae'r mab, sydd efo llygad gwell na fi, wedi weld o'n straen arno fo. Enwedig yn chwarae Hades so oedd yn gymaint o fa mae bell chi wedi cyrraedd yn Hades yn ti chi? Mae'n newydd gymblitio fo Dwi wedi gorffen y stori? Do Achos dwi wedi bod yn cael abuse yn ti ni achos mae fi'n chwarae Hades am y stori dwi'n oed o'r god mode a dwi just yn chwarae fo am y stori wes mae'n llew fel dwi'n trio 100% efo a dwi'n mynd i gael ei gyd o'r weapons a dwi'n mynd i upgrade dyna mae o'n trio neud rwan mae mor dda ond mae o'n chwarae fo ar ei Xbox Series X oherwydd fod y frame rate yn fastach yr unig gem fi di 100% ar ioed oedd Lego Star Wars ar Bryn, Complete golf Saga claps. ar Xbox 360 Mae gen ti Switch yn does? Faint o hwnna ti di chwarae ers lockdown? Nes i weld fod oria Animal Crossing chdi yn y cannoedd Ia, ond o hwnna'n ystod y pandemic Swn i'n lyfio gweld ynys. Be di enw ynys ti, Bryn? Bryntopia? Probably. Bryn Mawr? Healing Dwi'n probably ddim yn dwi'n wedi yn eddol dwi'n meddwl gem dwythau fi chwarae oedd DC Villains? Na ci ond ar ryw gem gyn yr unig pobl nath wneud Untitled Goose Game House nes di chwarae'r in Yorkshire do hwnna Be? Dwi'n rybys Thank goodness you're here Achdi, hwnna oedd o hwnna ath ennill y BAFTA da Na, dwi totally mae hwnna di pasio fi heibio Nes i chwarae hwnna nes i completio hwnna ta 2 awr a hanner o gem just in back more stupid love it oedd ryw hen style fatha point and click adventure a pawb yn dod o Yorkshire yn y gem chdi gorau mynd i'r shop chips chdi gorau mynd trwy rhyw bwysig chdi panad bob 2 munud a bob math o bethau oedd yn eitha top dwi just yn darllen yr Guardian Tech dwi'n gwybod hwn yn sponsored by Guardian ond mae nhw'n slightly llai problematic dwi'n cyfnogi maen nhw wedi bod yn dweud so mae hands-on playing ar y Switch 2 Joy-Con drift maen nhw'n gobeithio bod nhw wedi sortio hwnna allan achos mae genna i controllers so mae genna ni da ni mor lwcus yn ti ni mae genna ni pob Nintendo system o'r SNES tan rwan dal yn gweithio does genna ni does dim un wedi torri efo ni o'n i'n gweld un o'r controllers ar dy ddesg barod so dwi'n dod ar bobl hefo ni this is an audio only medium mae genna ni GameCube mae genna ni SNES a mae genna ni Wii omlaen i rwan mae genna ni hefyd yr N64 yn tu mam a dad sydd dal yn gweithio'n ffain so mae pob beth yn gweithio yr unig beth sydd ddim yn gweithio di rhai o'r Switch controllers cynnar a genna ni da ni wedi goffod ail purchase reina achos yr infamous problems hefo'r Switch controllers cynnar nes dim gweld ar ei gwefan nhw oedd ydda chdi yn cael free replacement so mi nathon ni ffixio rhai yn nhw ond
o'n i di stopio cael mynedd i gyrru nhw'n ôl a gyrru nhw'n ôl a gyrru nhw'n ôl. So nes i endio fyny yn chwarae teg off Vinted, yna rhyw ddynes yn Aberystwyth bechod oedd i fel, da ni di accidentally prynu gormod o Joy-Cons, ac o'n i fel, sut wyt ti'n prynu gormod o Joy-Cons, just cael mwy o bobl draw i chwarae, mae'n ffain. A so brynson ni rhai pink a gwyrdd, a ni'n rili joio'r hynna. Hai fi ddeud, mae'r Switch wedi ail cynna cariad fi mewn geimio. Hades ydy yr unig geim dwi rioed wedi fully completio a really mwynhau. Dwi'n chwarae hwnna trwy. Lyfio chwarae Breath of the Wild. Ddim wedi chwarae Tears of the Kingdom achos dwi'n cedi oedd y building mechanic yn hwnna yn cymryd gormod. Oedd o ddim yn simple mam jump straight in. Bys angen i fi roed cwpl o oriau'r nos dros cwpl o wysnosau i fi really dechrau joio adeiladu stuff yn hwnna. Ond dwi'n gallu gweld y pleser sy'n dod o chwarae credigol. Mi na i wastad cefnogi Nintendo. Unwaith eto, cwmni masif, dyn nhw'n angen yn helpu, dyn nhw'n angen cheerleaders neu rhywbeth. Ond mewn byd o enshittification, dwi yn ffindio, touch wood, dwi'n gwybod be fy Switch 2 fel, ond dwi'n rhoi yn trust mewn cwmni sydd wastad wedi delifro mwynhad i teulu ni. Enghraifft, yes, o ti'n textio panoswaith o fel, na I watched League of Gentlemen, Extraordinary Gentlemen, pa watched League of Gentlemen, that's bit weird. Na watched League of Extraordinary Gentlemen, nos fori, heno, da ni di bod yn chwarae Overcooked a Boomerang Fu. Ag eth pawb yn tîn i'n insane pan ddysgu. Ti'n gwybod Iestyn yn chwarae Boomerang Fu ag Overcooked efo kids fo. A pawb fel, oh my god, na beth ni'n chwarae'r games night. A ni fel, yn union y combo yna. Spectacular. Wyt ti di chwarae Boomerang Fu, Bryn? Ti'n gwybod y games caffe eithon ni'n dau iddo fo wedi cael awr rwan? Gutted. Boomerang Fu. Dyna pam wedi cael awr. Achos oedden ni'n chwarae Entitled Goose Game yn shite yna fo. Iestyn, Boomerang Fu, mae'n dal ysdi amdano fo, £2.80? Bath fel ie, ac mae'n oriel. Mae o y party game teuluol gorau posib, achos mae'n y 4 yn teulu ni fyd, a mae o yn hilarious. Wyt ti di cael yr upgrade pack lle ti'n gallu cael bubble tea? Na. Rhyna, gwaria, 89p arall ar y DLC, achos yn teulu ni, oh my god, mi jyst mynd i esbonio'r cysyniad o Boomerang Fu, dwi'n mor sori. Boomerang Fu, ti'n chwarae fel bwyd, ti'n cerdded round maps, syml effernol. Os a'ch di mewn siwts, rwy'n mewn chips, gwisgofniaeth a banana, neu be bynnag. Avocado, peint o laeth, botel o chili sauce. I get it. A mae gen ti dwylo bach, ond maen nhw just yn floating orbs, a ti'n dwnsio fel hyn, achos mae'r music yn fucking funky AF. Yes, ti'n teimlo fel dropio fewn, bong, fucking music, Boomerang Fu. A ti'n literally, mae fel deathmatch, cute effernol, ti'n taflu boomerangs at eich gilydd. A mae yna DLC, lle ti'n gallu cael, mae bowlen o ramen yn yr original, dwi'n mynd siŵr. Ti'n gallu cael bod yn bubble tea, bowlen o ramen, sushi, whatever. So wedyn pan mae rhywun yn atacio ti efo boomerang yn slaisio ti'n hanner fel bubble tea, ti'n collapsio a mae bubbles ti gyn dod allan. Ac am 10 eiliad arall, mae pawb yn gallu cicio bobas off bubble tea ti round the map. Yeah, wow, am intelligence chat ar yr Haclediad heno. Anyway, Switch 2. Switch 2, right. Yes, wyt ti di bod in it on the pre-order stories, ddo'n do? Do, mae di gwerthu allan yn bob man. Mae'n llawer. Be o'n i'n sioct efo fod oedd pre-orders Rhydain a fod nath Nintendo dweud fydd o ar gael ar yn gwefan ni a dydyn ni i wrthio nôl yn erbyn scalpers ydy fod da ni'n mynd i yrru e-bost i pawb sydd yn actually chwarae'r Nintendo Switch. So fod nhw sydd yn cael first dibs. Brand loyalty yn anffodus. Ond cyn iddyn nhw wneud hynna, oedd very.co.uk, Currys, Smith's Toys, a llefydd eraill yn wneud pre-orders. Ag mi nes i llwyddo i cael pre-order i fewn efo very.co.uk.
A wedyn, nes I gofio wedyn, efo gwaith, dwi'n gallu safio pres wrth brynu trwy cyrris. So, nes I fynd trwy gwaith a prynu trwy cyrris. Ond efo cyrris, o'n i'n gorau mynd I fewn i'r siop I wneud y pre-order. So mae pawb yn poeni bod cyrris ydi wneud big mistake, cos gallais i'n pre-ordro'n cyrris fel echddoe, oedd fel mis ar ôl nhw agor pre-orders ac yn o dal rai ar gol. Ond ydy pobl, oherwydd fod mor hawdd wneud online, ydy gymaint o bobl wedi boddran mynd I fewn I cyrris I wneud o, dyna di'r peth. Na sy'n poeni ti. Mi o'na, dwi'n Cyrris oedd wneud yr ysbysef lle oedd nhw'n dangos, oedd wedi dod y pobl oedd yn siopio ar-lein mewn i'r siop ac oedd nhw fatha'n just swipeio ar rhyw dicia dangos hwn I fi ar angl arall. Ie. I suppose mae'n ffordd I gael bobl fewn i'r siop. I mean, es I fewn yna, o'n i'n cywio I pre-ordro ac o'n I o flaen y coffee machines a dwi'n licio coffi, dwi'n licio coffi ond dwi'n mynd licio fi a wedyn o'n I just fel, coffee machines are really nice and dydyn nhw, gosbio nice o hwnna cos ti'n fel barista bach yn ti, god, fucking hell, beth dwi'n meddwl am see, cael bobl fewn y siop edrych ar coffee machines, yes think about it so, excitement da ond so nath Europe a Brydain gwerthu allan mewn chydig, a mond ddoe ath y pre-orders fynd yn fyw yn America, nath nhw werthu allan mewn rhyw 6 awr, ond oedden nhw fod fynd ar pre-order lot yn hynt, ond oherwydd tariffs, nath nhw benderfynu, na, oedden ni'n mynd I trio gweld be nawn ni. Ond, I symud ymlaen â hynna, be da chi'n wybod a sy'n excitio chi amdan Switch 2? Fi? Yn bersonol. Blom Hades 2. Okay, Hades 2. Dwi yn intrigued I gael access I stwff fel Elden Ring. Big stuff fel na. Mae heina yn teimlo I fi fel a logical next step I fi, ond dwi yn die-hard casual gaming person. Dwi isio fucking chwarae Dungeons and Dragons live. Ti'n mo, Lord of the Rings, the game, kind of vibes ydi Elden Ring. Ie. Ond o'n I beth yn mynd I brynu PC na goni. Mae Skyrim ar gael ar y Switch, ond wrth gwrs geidi, dwi'n meddwl fod nhw wedi really deud beth I specs y Switch yma, mae pobl wedi deud o ran edrych nhw, pobl sy'n chwarae, mae hwn yn debyg i'r PS4 Pro. Okay. So mae dal un tu ôl I current gen gaming, ond I rhywbeth sy'n mor fach, cos yr Steam Deck ydy'r peth arall. Mae apparently lot mwy pwerus na hwnna. Yna beth dwi'n cedi yn tu ni, mae collective gaming ydy big draw yn tu ni. So, obviously, dwi'n cedi bys ni di mynd amdano fo unless bod fy mab Anwyl yn dead set yno. Cos mod I safio fyny I holl pres penblwydd, I holl pres nadolig, I holl pres gweithio'n wyna I taid, I fynd, a fo sydd I talu amdan yr unit, a fynd da ni di topio fo fyny I gael yr Mario Kart World thing anna fo. Fel o'n i'n deud cynt, mae'r ffaith fo gen fi o fy mlaen I, literally fan hyn, enghreifftiau o Nintendo software o'r 90au, y 2000s, y 2010s, yr N64 o beth, a maen nhw dal yn gweithio, a maen nhw dal yn fun, lle allai ddim dychmygu bobl yn llwytho CD-ROMs. Dwi'n gwybod ti'n cael emulators a stuff yn gyd. Mae o'n weird. Dwi'n newydd fod ar rant yn erbyn marchnata a stuff, ond mae fel prynu, dwi'n bo, par o Doc Martens made in England stuff, ti fel, dwi'n gwybod beth dwi'n mynd I gael. Dwi'n gwybod bod o'n mynd I wneud exactly beth dwi'n eisiau wneud. Mae o fel, dwi'n mynd I buy it for life console. Y Wii U ydy'r un dysgen yn I ddim. Mae fy gen fy mrawd I, o sydd yn creepy die hard. So mae gen chi Wii U yn ti chi, Iest? Oes, mae gen ni un. Oherwydd, y rheswm oedd, nath ni gael Wii gan ffrind, gan ffrind yn really rhad, a nath ni chwarae hwnna lot, a wedyn,
oedd y Wii U yn backwards compatible efo games y Wii, ac oedd o'n HD. So nes I brynu hwnnw'n ail law, neu hefyd, a gwerthu'r Wii. Ac am ryw reswm, doedd pawb ddim yn chwarae hwnnw gymaint ar Wii. Mae'r two-screen clunkiness ohono. Oedden nhw'n Mae'r gwybod lle nhw isio mynd. Mae'n gwybod lle nhw isio mynd, ond nhw ddim na to. So, like, dwi'n gwybod lot o bobl yn dweud hyn am y GameCube, ond o'n i'n lyfio GameCube, o'n i'n meddwl GameCube yn awesome. Hwna di'r unig un nes I fyth really fod perchen. Mae o, oedd ti'n coleg, probably, adeg GameCube. O'n i'n coleg, pan oedd y GameCube allan, y Switch 2, ydy'r consol cynta I fi dalu. Full price. Allan o pres fy hun I gyd amdano fo. Be sy'n tynnu ti at fel? Chos ges I bach o sioc o ti fel, dwi'n cedi na I priordro hwn. A wedyn y neges nesaf, dwi di priordro fo. So, Mae o lot I wneud efo'r backwards compatibility. Mae game cards ti gyd yn mynd I weithio. Mae bob dim blaw hanner llond llaw o games sydd ddim beth yn mynd I gael ei updatio neu beth bynnag. Ond mae bob dim out of the box yn mynd I weithio a'r ffaith ydy fod mae genna I y game gorau dwi erioed I chwarae Breath of the Wild yn cael 4K upgrade Mae'n edrych mor neis. Fyddai'n cael upgrade iddo fo am ddim oherwydd dwi'n talu am yr Switch Online? Switch Online thing. So mae'n dod fatha rhan o hwnnw. Holy shit, hold on. Dwi'n Switch Online family member. Fyddai'n cael hwnna fyd? I fod. Dwi'n iwsio game card... Sorry, Bryn, wyt ti mor bod am y cwestiwns ma. Mae gennau game card Breath of the Wild. Ti dal yn gallu defnyddio'r game card yna yn y Switch ac fyddi'n gallu cael yr Switch 4K neu beth bynnag. Dwi'n hapusach nag erioed. Yn yr un newydd. So fydd mae o'n llwytho'n gyflymach a mae'n edrych yn well. Spectacular. Mae nhw wedi ail-wneud y textures I gyd a bob dim yn efo. Ac oherwydd dwi dal heb di gweith gorffan hwnna a dwi'n edrych ymlaen I chwarae Tears of the Kingdom ar ôl o. Mae o'n yr investment gorau mewn pres, wel dim fi dal, ond nhw'n cynna nath y Switch a Breath of the Wild. Scams fan hyn. Dwi'n cyfyd mantis o'n maybe o'n ni. So hwn ydy'r un fi sy'n berchen am tro cyntaf. Dwi'n am fod nes I ennill PlayStation 2. Oh, fuck, of course nes di. Of course nes di. Amazing. Dwi wedi cael PlayStation 3 gan y mrodyr. A wedyn, cyn hynna, nes I fynd halves efo rwy'n am PlayStation 1. Pan nath y GameCube ddod allan. Oedd y PlayStation 1 am fynd halves, a wedyn nath y GameCube ddod allan tra oedden ni'n trafeilio'r byd. A ges I ennill PlayStation 2, so nes i'n bodro am cael y GameCube. A cyn hynna, nath ni gael N64 dolyg, fath anreg rhwng y 3 o brodyr ohono ni. A nes I golli hwnna I ryw ferch yn Gaerdydd am ddim brodyr I dal ddim yn hapus am hynna. Da ni wedi cael ysgol. Da ni wedi sôn am hynna. A wedyn, yr Super Nintendo, nath fi am brodyr safio fyny I gael o rhwng da ni. A'r NES, nath ni gael hwnna dolyg gyn mam a dad. Sean Conn. Asterisk. Na, mam a dad. Da iawn. Da iawn, mam a dad. So, Sean Conn fatha'r games I chwarae arno fo. A wedyn, so, yr Wii yn ailaw, y Wii U yn ailaw, y Nintendo Switch cynnan. A hwn di'r un cyntaf I fi erioed. Ti actual grown-up pan ti'n prynu dy stwff dy hun? Mae Mondi cymryd 40 Mae rhywbeth tebyg yn teimlo gysi pan o'n i'n mewn siop Lego jyst fatha'n edrych ar bethau beth dwi'n wedi brynu heddiw efo'r pres gyda fi fel oedolyn ac o'n i'n edrych ar rhyw model mawr ma a dyn o'n rhyw kid bach o fanna'n trypigo dyn ni'n mamau dad wrth i fel o ia cofio wan ond chdi bach sgyn ti fi gwrdd pres I gael hwn o'n i fatha o na i gael hwn a na i gael hwn o'n kid bach isio a dywyn am ti kid bach
Na, nes i fynd yna, achos dwi ddim Well, internally. Internally nes i neud o. A nes i, a ti'n be, yn ymhen nes i really enjoyo fo. Ond wedyn nes i, ond obviously, chos dwi ddim yn scumbag, nes i ddim neud o i'r person yn byd Mae Bryn. Lle di fod yn scumbag ar hwn? Ydych chi gweld hefyd, just i nodi rei o'r pethau eraill. Please. Fod ti'n gallu menthyg games i bobl hefyd? So, digital game card. Mae hwnna'n intriguing i fi. Fel rwy'n sydd wedi bod... un o'r pethau dwi'n mwy ag ytyr amdano ydy bod gennau ddim Hades fel actual game card. Mae Hades yn download gyda fi. Achos dwi'n teimlo fel pan dwi yn y cartre hen bobl ac yn gweld fy mywyd i'n fflach ymlaen ni ac yn trio ffindio ikigai fi, will to live fi, right? Dwi'n credu bysa gael Hades ar game card yn really neud gwahaniaeth i fi. Bysa fo actively'n dod o fi nôl o'r brink. Ond mae game cards yn bryn uffernol. Maen nhw'n mynd fyny gymaint rwan. Achos... 75 ydy'r game card ar gyfer Mario Kart? 9 Bryn. Ti'n hollol iawn am hynna. Mae'r ffaith bod game... Yes, dwi'n siarad am games. Mae gen ti 3 wahanol game thingy yw andoes. Mae gen ti digital download. Oes. Mae gen ti digital game card sydd efo just yn gadael chdi downloadio'r game a wedyn mae gen ti'r game card sydd efo'r game i gyd ar y cardyn. Mewn physical card. So, wrth gwrs, efo'r physical cards, ti'n gallu menthyg heina i bobl beth bynnag. Ond rwan efo'r digital downloads, ti'n gallu menthyg heina i bobl hefyd. Ond ti'n mond yn gallu benthyg ti'n gallu benthyg y digital game cards i bobl, ond dim y digital downloads, na? Oed. Oce, cer a fi drwy hwnna wan. O ran be nes i weld yn yr presentation, oedd unrhyw game oedd gen ti ar the Switch, oedd chdi'n gallu reid menthyg o i un o dy ffrindiau di. So ti methu chwarae fo tra bod nhw'n chwarae fo? Ond mae gen nhw bythefnos i chwarae fo. A mae'n automatically dod yn ôl wedyn. Berffaith. A dim dyna sydd mae Kindle yn gweithio hefyd. A pan ti'n rhoi benthyg ar hwnna. Dwi'n gwybod, chos gennau family library ar hwnna. A dwi'n eitha lwcus, dwi just yn gallu... Dwi wedi cael yn adio mlaen i family library ar hwnna, so mwyn. Wedyn, yr feature arall sy'n debyg i hwnna ydy, os ti'n cael lot o ffrindiau yn dy drôn, maen nhw gyd efo handheld switches efo nhw, maen nhw gyd yna efo switches, a chdi di'r un sydd efo Mario Kart ar dy console, mae pawb yn gallu chwarae Mario Kart ar screens nhw i hunan, am fod ti'n rhannu'r game yn locally. Dwi'n gwybod mae hyn yn swnio fel fi yn llyfu ti'n cwmni masif sydd ddim angen o. Ond pan wyt ti'n creu games, a dwi wedi teimlo hynna, na pam na Nintendo's athyn ni fo, hyd yn oed y pam o plant yn fach, pan ti'n creu games sydd yn designed i collective play, i collective hwyl, fel Mario Kart ydy'r enwog. Mae'na gymaint o stwff yn Nintendo. Mae'r vibes i gyd amdan rhannu. A dwi'n gwybod dros lockdown, oedden nhw'n slow iawn, ond mi nathon nhw gallu rhoi online play fewn yn Mario Party, dwi'n meddwl oedd o. Dwi'n cofio llew yn 8 oed, 9 oed yn chwarae Mario Party. Oedd yn goffod, ti'n goffod neud fel FaceTime call efo ffrind ti a checio bod nhw arno fo'r un pryd o stwff. Ond oedd just y collaborative na. Dwi'n gwybod bod Roblox dwi'n mynd a lot o hwnna oedd yma. Ond fel teulu, mae mor accessible achos dyna sut nath y Wii ar Switch ennill gymaint o dir. Especially yr Wii. Parties nadolig. Yr whole syniad o'r Wii oedd. Yr speech fawr, yr fucking Steve Jobs speech gan boi Nintendo of America yn trio gwerthu'r syniad oedd Nintendo Japan di roed oedd. You probably don't know anyone who's never listened to an album. You probably don't know anyone who's never seen a film in a cinema. But I bet you know so many people who've never played a video game. This is where the Wii comes in. The Wii is there for people who never played video games before. A ti'n agor allan, ond ti'n neud o'n hwyl i bobl sydd wedi chwarae cannoedd o oriau yn nhw hefyd. A dwi'n really excited
am y stwff cymunedol sgennyn nhw. Dwi'n gwybod mae gennyn nhw fel, mae gennyn nhw webcam rwan a fydd streamio o dy Switch yn hawdd. A dwi'n hwnna'n ymrili'n ffestaf hwnna. Ond in-person chwarae hefo eich gilydd, mae'n really, mae'n thing teuluol efo ni, fel ddech chi'n neud Iest Pwynoswaith. Mae gen ti fel oedolion bach pretty much yn tu chi rwan. A mae dal yn rhywbeth da chi gyd yn gallu neud fach gilydd. A mae'n mor bwysig i fi. Falle bod talu, 400 amdano fo, ddim y peth mwy a ond mae hwnna'n, dyddiau yma, mae hwnna'n, cwpl yn ysweithio off mewn gwesti a pryd o fwyd. Pretty much, yn dydio, i deulu o 4 o'n chi. So, fi'n really excited. Fydd y first look yn dod ar yr Haclediad. Rwy'n ni'n neud live video yna fo, first play yna ni, fo'n gret. Fyswn ni'n gallu gael yn gilydd wedyn yn League of Extraordinary Gamers. Jazz claps, yes. Mae Iestyn wedi sylweddoli bod ni wedi bod yn recordio 2 awr a da ni heb siarad am y ffilm na. Mr Cynhyrchydd, with these segues, you're really spoiling us. Diolch o galon i bawb yn brando. Da ni rwan yn mynd i fynd draw i fyd Alan Moore. No, mwyn amser. Problematic fave. Alan Moore a Kevin O'Neill. Oh, God. Dewch efo ni i'r byd o fod extraordinary gentleman cyn inshitification of films. Okay? Wel, yn i chi eich o draw. In times of great peril, the world must call upon the services of a singular individual. Welcome to the League of Extraordinary Gentlemen. I'm waiting to be impressed. The greatest adventurer who ever lived has been recruited to find a madman. To stop him, you must lead a team like nothing the world has seen. Cheers. Dr. Jekyll, at your service. Extraordinary gentlemen indeed. And women. Our transportation has arrived. You have 4 days. And the game is on. This summer. So what are we dealing with? Unstoppable assassins. 20th Century Fox invites you. They're indestructible! To discover an adventure. Keep your eyes on the road! In a league of its own. Surface! Sean Connery. The League. That was naughty. Fel llong Captain Nemo. Amazing steampunk llong Captain Nemo yn cadw allan o ddear. Mae ni yn cyrraedd... The Nautilus, the sword of the ocean. Mae'n freaking cool boat. The fucking best boat in film. Dwi ddim yn jocian. Dwi'n mynd i rhaid allan yna. Best boat in film. Best boat in film. Hon a the... Sequest DSV. Na. The prize. Be ffach di enw cych... Pe di enw cwch Jack Aubrey? HMS Surprise neu rhywbeth ydi. Yeah. Right? Surprise! Surprise Frenchies. Anyway. Oh, actually, okay. Ti eisiau fi wneud i chdi wanta? Oes. Right. Mae'n weird, mae'n ffynnu bod chdi wedi deud hynna. Okay, so, gafodd y ffilm yma i releasio yn 2003. Yeah, great. Okay, so, oedd y studio isio i'r cynhyrchwyr symud hwn i fod yn ffilm a haf. Oherwydd, yn hwyrach yn y flwyddyn yn y gia, gesio pa ffilm oedd yn dod allan? Master and Commander? Master and Commander. Oh my god! Yeah. Ti'n jocan? Dwi ddim yn jocian. Oedden nhw'n meddwl bys nhw'n cannibalisio'r boat bitches. Hefyd, gafodd y ffilm yma i'r rhyddhau yr un wsos a Pirates of the Caribbean, Curse of the Black Pearl. So, mae o'n cael ei gafodd o'i gyfarwyddo gan Stephen Norrington. Yes. Oedd hefyd wedi bod y director ar Blade. Okay. Ac mae'r ffilm yma'n nodweddol oherwydd hwn ydy'r ffilm olaf
i Stephen Norrington. Do, ar ôl gwylio, dwi wedi bod yn gwylio y cwpl o video essays amdan y ffilm yma, a mae'r production process yn edrych yn ffrod. Oedd Stephen Norrington wedi cael amser mor wael yn cyfarwyddo'r ffilm yma, he swore off the entire industry, a di wedi cyfarwyddo'r ffilm ers yna. Wow, dwi just di mynd i clymu presio blodau neu rhywbeth. Yeah, exactly. Sorry, fi ydi Stephen Norrington. Fel ti'n deud, sorry, wedi selio yn lws ar cyfres comics gafodd ei wneud gan Alan Moore a Kevin O'Neill. Nodyn diddorol ydy, dio ddim di selio'n union ar y comics. Na, swn i'n licio bod ni'n rhoi yr Lost in Translation video essay yn yr show notes yn dangos y faint o chunks o'r stori yma sydd ddim byd i wneud efo stori Alan Moore. So, i fi ddallt, ddaru yr studio, oedd wedi gwirioni gymaint efo'r syniad, ddaru nhw prynu'r hawliau cyn iddo cael ei gyhoeddi a sgwennu sgript cyn i'r comic cael ei gyhoeddi. Achos yr whole point o'r stori yma ydy, mae pawb yn out of copyright characters. Ydy. Okay. Ond, mae hyn yn gymlaeth hefyd, chys o'n y studio arall yn dweud bod nhw oedd efo'r hawliau i The Invisible Man, so dyna pam gorau nhw newid enw cymeriad The Invisible Man, a nath ddim cyfeirio Dio ddim yn The Invisible Man. The Invisible Man, he's Invisible Man. An Invisible Man. Yeah. I stole the thing off the guy who did the thing, you know. So hefyd, oedd Sean Connery ddim yn licio'r origins Alan Quatermain yn y ffilm, yn y comics, so oedd rhaid mynnu bod i gychwyn o cael newid i fod yn gymeriad mwy fy samol licio chwarae. Mae'r ffilm yma, swn i'n licio rhoi allan dadl, cos nath ni watched hwn achos oedd o'n ffilm am ddim. We love a ffilm am ddim. Dwi di actually talu Channel 4 i wylio'r ffilm yma. Nes i talu watched o'n y cinema? Wan te, be oedd Bryn oedd yn 22 yn meddwl o hwn? O'n i'n 20. Sorry, Bryn. Yeah. Well, okay. So dwi'n cofio mwynhau gwylio'r ffilm. Cinema. Dwi'n cofio mwynhau gwylio fo. I mean, o'n i'n 20 ac o'n i'n idiot, ond dys i dal mwynhau gwylio fo. Plasa? Lle oeddech chi? O, na, o'n i'n... Lle o'n i? Ia, o'n i'n Aberystwyth. O'n i'n byw yn Aberystwyth. Unai mynd i'r Art Centre y gwylio fo fanna, neu'r Commodore oedd o yn Aberystwyth? Ie, Commodore. Ac o'n i'n gwylio fo'r Commodore. A so nes i... Dwi'n cofio mwynhau o, a wedyn tracio lawr copi o'r comics wedyn i darllen heina. Gynnwys yr Island oedd yn actually League of Extraordinary Gentlemen yn erbyn y Martians o War of the Worlds. Wow! Ac mae dydy y ffilm di ddim John Carter of Mars ddim Mae'r vibes yn debyg. Na di. So y premise yn in general ydy, mae nhw wedi cymeryd arwyr o llenyddiaeth Victorian sydd allan o copyright. Allan o copyright. A wedyn di dychmygu nhw fel... So, ti sôn am Alan Quatermain o King Solomon's Mines, ti sôn am dan Dr. Jekyll and Mr. Hyde, ti sôn am The Invisible Man, ti sôn am dan Mina Harker o Bram Stoker's Dracula. Ond hefyd, Dorian Gray, off of the picture of Dorian Gray. Ond, dydy o ddim yn y comic. Na di. Wedyn, mae gen ti hefyd... Ydy'r Sawyer, beth yw'n fo? Ydy o'n y comic? Na di. So, The American Sidekick? So, apparently, oedd hwnna'n nodyn gan y studio... Mae rhaid ti gael American yn... yn efo, so oedd adio Tom Sawyer i fod. Oedd y problem ydy, cymeriad Tom Sawyer, doedd o ddim fatha gunslinger o gwbl, a so, ti'n sôn fel, okay,
ti wedyn... O'n i'n meddwl na Billy the Kid oedd yn mynd i fod. So, ond na, yn ffodus Tom Sawyer wedi dewis am ryw reswm. Dwi'n mwy, really, i wneud o bod o'n blentyn ifanc i cael o fatha'r father-son kind of tender moments na rhwng fo ac Alan Quartermain. So, fy nadlu am y ffilm yma, right, ydy. So, League of Extraordinary Gentlemen, notorious ffilm oedd neb really di licio. Oedd wedi wneud yn dda iawn yn y cinema, ond critical flop. Critical flop, oedd. Dwi genuinely'n teimlo, a dwi wedi dweud hyn o blaen, nad oedd bobl yn gwybod be oedd gen nhw. Achos, yndi, gallai hwn di bod yn gryfach. Ond, Alan Moore, meddyliwch be ydych chi amdani waith o. Dwi'n meddwl bod o bach yn misogynistic, very oes. O di, yn sicr. Ond mae'n gyfrifol am comics stories mwy fucked up, dylanwadol. Weird, dylanwadol. Mae o newydd rhyddhau, mae BBC di rhyddhau chunks o'i masterclass sgwennu fo. Dwi'n gwybod nes i rhannu hwn ar yr... Do. Nes i rhannu hwn ar y chat efo chi. Mae hwnna wir werth i weld. Alan Moore yn edrych fel fucking ent. Yn eiste mewn gorsedd, pretty much. Just efo'i fodrwyen fflachio a'i farfo'n llifo yn fucking gandalfio allan am sgwennu. So, Watchmen, V for Vendetta, a Batman The Killing Joke, yn fatha'n list o'i credits. Tywyll misogynistic, ond psychological. Ac o'n i'n ffindio yn hwn, mewn gymaint o ffilms, sa hwn di cael ei wneud yn 2025, sa'r tywyllwch impending knowledge of death cysgod yn arno fo ddim wedi dod trwad cystal, dwi'n teimlo. So popeth di goffo bod lot rhy flashy, lot rhy fast. Oedd hwn, oedd y grefft wedi mynd fewn. Dedwch be nethoch chi amdano, ond y grefft wedi mynd fewn iddo fo, dwi'n teimlo. Yes, dwi eisiau gofyn fewn i ti. Behind the scenes, oedd na gymaint o waith di mynd i fewn iddo fo. Gwanta, cer ni drwy iddo fo. O'n i yn sioct o'r cychwyn, o'n i methu gweithio allan yn y shots cyntaf lle mae'r tank na yn mynd at yr bank. Yr GoldenEye shots. O'n i methu gweithio allan, ydy hwn yn tank gywir neu miniature ydy hwn, am fod oedd wedi cael ei wneud yn dda, either way. A wedyn, oedd gen ti yr golygfa o pan oedden nhw'n cyrraedd Llundain am y tro gyntaf efo Quartermain, ac nath y camera codi o'r ddaear drost y rooftops a mynd nôl lawr i'r lle oedden nhw'n cyfarfod wedyn. Ac o'n i dweud, sut ddiawl nath nhw'n neud y shot yna? Achos mae pob beth yn teimlo, mae'n solid teimlad iddyn nhw'n dweud. Oes, a bod eisiau gweld behind the scenes wedyn. Yna awr o documentary ar YouTube amdan sut nath nhw'n neud y ffilm. Ac miniatures oedd rhan helaeth o be oeddech chi'n weld ar sgrin. Ac mae'r gwaith oedd wedi cael ei reid i fewn yn nhw i wneud y details tiny. So, ac gweithio allan, mae'r depth of field yma yn gorau matcha efo'r lens yma i gael, oherwydd fod da ni wedi ffilmio'r actorion ar y plat yma, ac maen nhw'n ffitio fewn yn berffaith. Ac o'n i just mae gymaint o gyr yn pen i fi meddwl i trio gweithio allan hynna, ac pan oedd y car na'n dreifio rownd fennill, meddwl beth isio amdan yr actual, ond oedd o'n gweithio i fi, ond ni byth yn teimlo fatha model di hwnna yn cael ei dreifio rownd ar set bach. Oedd o yn teimlo yn mowr. Oedd y design yn lovely. Cos mae gyd yn based ar the stereotypical steampunk era. Ond bod o'n built, mae Captain Nemo, dwi'n mynd gwybod dim byd am Captain, dwi'n mynd hyd yn oed yn gwybod o ba stories mae Captain Nemo yn dod. 20,000 Leagues Under the Sea. Oedd gweld, dwi'n gwybod os oedd o'n Sikh neu'n Hindu main character. Hindu, cos oedd o'n addoli Kali
Yn doedd. O beth dwi'n ddallt, yn y stori gynta, oedd o'n bach yn ddim yn glir, o wedyn yn y storis wedyn. Ethnically ambiguous. Wel, Mae Jules Verne oedd yn sgwennu hwnna? Ia. A wedyn, dwi'n meddwl, yn y storis wedyn, dar i ddod yn mwy amlwg na pwy oedd o, bod o Asia ac yr ardal yna, sort of India, o gwmpas yr ardal yna. A oedd cael protagonist, dim na fo, achos Alan Quatermain ydy, your big white saviour hope. So, mae'n peth arall diddorol. So, yn y comics, maen nhw'n mynd i ffind, so Mina Harker a Nemo sy'n mynd i ffindio Quatermain. A maen nhw'n ffindio fe mewn opium den. Fatha just off i ben ydy yn drist am y ffaith bod i fa bod cael ei ladd bod o'n teimlo'n euog. Dwi'n teimlo na dyna sut dyla series Obi-Wan di cychwyn. Ia. Iestyn. Ia. Hwna a so apparently pam glywodd a Harker a Nemo oedd mwy yn redag y lig yn ytrach na Quatermain a pan ddoth Connery on board a ydy'r peth arall gafodd Connery dalu 17 miliwn i fod yn y ffilm yma. Final film? 17 miliwn. Ia, dwi'n meddwl final film yma. Ia, hwn oedd i ffilm dwytho. So apparently oedd wedi cael cynnig bod yn The Matrix oedd yn cael cynnig bod yn Lord of the Rings. Wow. Oedd wedi gwrthod y ddau ffilm yma, nath o dewis y ffilm yma. Chos oedd wedi dallt y sgript y lleill, a nath o dweud, oce, o hynna'n hit, a nath o dweud, oce, ffain, nesa dwi'n dallt, dwi'n mynd amdano fo, hwnna. Return of the King yn dod allan rhywun pryd a hwn, dweud. Oedd. Sef y trydydd ffilm, ag Matrix Reloaded. So, oedd o di methu allan ar heina, ac di sylwi, ffoc. Dwi di methu'r ffocin bus ar heina. Dwi ddim yn mynd i pasio hwn i fyny. So, y peth ydy nath o newid Origins Quatermain, so bod o ddim mewn opium den, oedd o just fatha dipwti efo'r Empire, a just fatha wolwyo mewn rhyw bar yn Kenya. Oedd hwnna'n apelio i fi, i ddeud yn gwir. O'n i cadeiriad o'n i'n ystod, y diodydd o'n yfad, o'n i just fatha, that's me, I can sit there all day. Oh yeah. I didn't get you chuckle bach pan oedd y boys efo'r machine guns trwy fyny. Wyd oedd dweud, who the bloody hell uses automatic rifles? Yes, very unsportsmanlike. Probably Belgian, o'n i fatha, yeah, okay. Chos y peth ydy, dwi'n mwyn am rhyw reswm, mae'r un peth digwydd yn Hitchhiker's Guide to the Galaxy, mae'n trech na Belgium ydy'r gair mwyaf rwd yn y universe. Mae'n just lod o bethau bach fel yn dod i fyny dros amser a mae just a beth i'n lyfio di mae bob un o'r boys hen boys yna syth allan o central casting mae nhw di fatha reid da ni sio o'n i'n nabod dipyn o hynna a ti fatha nhw di'r boys sydd yn y pub really lleol a mae nhw'n bob un diwrnod mae nhw just yn darllen papur yfad i paint a just siarad amdan fel modd y byd ar un tro dwi'n rhy hen wan dyna'r peth mae'r ffilm mae'n llon llaw o lanes da golygfeydd da cinematography da effects da a wedyn fatha ni'n dweud gyna mae gen ti a shit sandwich mae'n digwydd oes lle ond am cweit y follow through dwi'n teimlo dioddar ffaith bod oedd Connery yn efo ac o Tom Sawyer yn efo a dwi'n teimlo sa chdi wedi cael actorion gwahanol yn tynnu Sawyer allan ar actor gwahanol lle Connery dwi'n teimlo sa'r ffilm di endio fyny bod yn rhywbeth lot mwy diddorol. Wel dwi hefyd yn meddwl os oes nhw wedi disgwyl i beth nhw fo Alan Moore sgwennu be oedd o eisiau sgwennu am fod mae hwnnw'n cael ei regardio fatha graphic novel
really da, os nhw wedi gadael o sgwennu fo gynta, wedyn ydyn nhw'n adaptio i hwnnw yn hytrach na mynd off a sgwennu stori i hynna'n. Oedd y stori ffain, ond mae wedi digwydd lot yn... Mae union un plot, really. Diolch yr un plot a Captain America? Mwyn y lai. Okay. Mae o'n yn lle bod o'n mynd i iwsio'r weapons i weld dros oedd y byd, mae'n mynd i gwerthu'r weapons yn lle. Mae'r syniad yn gyffroes, a mae'r syniad bod ti'n cymryd hen gymeriadau out of copyright. Na i gymryd hwnna, mae hwnna'n gret. Dyna pam o'n i wedi ffindio hwn yn laff i wylio, oedd o'n teimlo weirdly fel The Man from U.N.C.L.E. Right? Yn y ffaith bod o'n rollicking action, o'n i'n gweld y gwendidau, ond oedd yr crefft o'i neud o, er bod o yn failure o ran syniadau mawr, o'n i fel, god, mae hwn yn enjoyable i watch, achos mae lot o'r ffilms yma, fyddai jyst yn troi rownd yn mynd, fac, mae hwn yn poenus i watch, achos oes neb yn cerio. Mae'n ymdrech ddim di fewn i trio neud o. Hefyd, lyflu gweld, gynnam syniad beth mae'n neud rwan, ac os di'n cancel ddim beidio, Richard Roxburgh, ond a gyfnod yn yr 20 mlynedd yn ôl, lle oedd Richard Roxburgh mewn gymaint o ffilms o'n i'n lyfio. Baz Luhrmann films, all over those things. Ond o'n i di gwyllti ryw raddau efo, oedd ac cymaint exposition yn efo. Nawr te. A ni just chdi cael dechrau gyda chdi'r text exposition. Wedyn oedd gyda chdi, da ni'n mynd i Africa i nôl, wedyn mae Sanderson, be bynnag dyn nhw fo'n expositio fatha, wrth gwrs, King Solomon's, dwi eisiau clywed am King Solomon's Mines. Mae'r cymeriad yma o King Solomon's Mines, get it? A wedyn, have you no love for the empire? And moving the plot along. A wedyn... Ond mae o leia mae o di reid y groundwork i fewn iddo chdi ar gyfer ffilms James Gunn fatha The Suicide Squad. Lle mae o'n gwybod, I know how to do this and get it out of the way quickly. Dwi'n newydd locio maen dwi'n mond yn mynd ar Letterboxd i watch yourself, achos dwi'n mynd gwachio digon o ffilms i ddechrau letterboxio nhw. Of course you do. Bysyn ni, unwaith eto, mae'n teimlo fel task yn hytrach fel enjoyment i fi amdano fo. Ond mae'r popular reviews yn really, fel, dwi'n lyfio'r ffordd mae bobl yn gallu just crynhoi stuff, like, top review oedd, this is public domain Avengers. A dwi fel, A wedyn yr ail un awr ydi, this movie fucking slaps. And that's that on that. And going, okay, cool. A wedyn y trydydd, hon di'r un sy'n hoelo fo i fi. I hated this when it came out. Completely taken in this time. Anyways, mae'n rhywun sy'n eisiau anyways, like, chi'n gret yn llyfr fi. As an adaptation of renowned Alan Moore creation, I'm sure that this falls short. But as an antidote to the then burgeoning and now fully entrenched self-seriousness of, say, the X-Men, this is a brisk, self-consciously silly, and above all, gorgeously designed piece of escapism. Norrington should have had a much longer career. Shame they beat it out of him on this one. Ac yn fel, okay. Na, ond mae hwnna, so supposedly on a confrontation rhwng fo a Sean Connery yn Venice, ac oedden nhw'n parlun nhw'n cael fatha'r hero shots felly oedden nhw'n cerdd at camera, supposedly oedden nhw ail setio'r shot a nid eto, parlun oedd Connery di pwtio a dweud oedd ti'n gorau neud eith ti'n mynd i ffilmio ni'n cerddad yn rhywbeth a mae'n dweud yn oedd am 17 million quid dwi'n siŵr o'ch di cerddad lawr stryd a apparently mae'n gweiddi rhywbeth yn ôl oedd yn sy'n neb di actually di sgwennu lawr chos oedd yn rhy gas. Oh wow, nice. Ond peth ydy dwi'n teimlo oedd Connery yn dewis wrong chos oedd gen ormod o a ti'n gweld o lot pan mae'n goffo deud M drwy'r amser like M do this ond y peth hefyd ydy ti'n gweld i oed o yn cwffio ond eto yr seithi di thing o'n i eitha impressed efo'r cwffio gyn Connery ddo really? am fod pam nes i weld am fod dwi'n mynd ar app tra dwi'n watcha ffilm i fel hyn dwi'n mynd ar app o'r enw
call sheet. Right. A mae hwnna yn tynnu information Wow. o the movie database. Amazon X-ray, ond ti'n mynd goffa talu Jeff yma nan o fo. Mae call sheet yn wych o app, ond fod dydy the movie database ddim efo app ar gyfer y ffôn. Mae call sheet yn gret ar gyfer o. Ac am fod pam ti'n clicio ar ffilm neu TV show, mae'n dweud chdi be di oedran yr actor yna. Yn y show? Yn y show. Tybod, tra nhw'n ffilmio fo. At time of release neu whatever. Am fod mae hwnna di cwestiwn gyda fi constantly. Dwi'n fel, faint oed di hwnna fyna? Ac oedd o'n 72 yn neud y ffilm ma. So o'n i'n meddwl... Bod i'n oedran ar daid? O'n i'n meddwl, mae o'n neud yn dda. Felly, am fod y reit ar cychwyn y ffilm nes i ffeindio yna allan. A wedyn o'n i'n meddwl, bloody hell, mae o'n neud yn dda i gwffio hwnna. Ond dwi'n meddwl, oedd nhw yn gweld y person yma, rwy'n eich yn ei late 50s, early 60s. Ond... So mae'n bit yn diwedd lle mae'n cwffio yn erbyn neu Moriarty. A beth ti'n gael ydy mae'r camera ar Connery. Mae Connery'n taflu jab. A mae'n cytio i'r ochr arall. A mae'n dangos... Beth di stydi enw fo? Richard Roxbury? Roxburgh. Mae o'n derbyn y punch. Wedyn, mae o'n taflu punch yn ôl. Mae'n cytio ar ochr arall. A ti'n fatha... met. Da ni methu dangos hyn yn digwydd. A wedyn ti'n gweld o'n cwffio wedyn. Mae o'n jump cuts ar diawl ei trio neud o'n edrych mwy ffast ag ydio. Dwi'n darllen review... Dwi'n mor falch... Eto, fi ar Letterboxd. Review arall gan rwy'n arall cael dipyn upvotes. In the face of a present deluge of cape slop coming from Marvel and DC, League of Extraordinary Gentlemen has aged remarkably well through the virtue of not being entirely shot on green screen and finding practical solutions to problems modern filmmakers wouldn't even humour. Dwi'n cedyn dyna pan bo fi'n rhoi pass i hwn. Fel ffilm am ddim. Okay, achos I enjoy watch it o, cos mae'n immersive a mae o'n teimlo... Yr un blwyddyn gath un arall green screen yn effernol i ffilmio oedd Attack of the Clones, dwi'n meddwl, okay. Ag mae hwnna'n horrendous i watchad yn ôl rwan. Mae o'n mor afiach i watchad rwan. Lle mae hwn, mae gynna fo ryw dodgy moments yn Macaco, ond mae o'n forgivable. Dydy o ddim i fyny'r standard o Curse of Black Pearl, ond mae o sort of efo i galon yn y lle. Dwi'n chi gweld fod y director yn really trio. Yn enwedig, a fod nes i watchad y making of syth ar ôl o. Oedd yr pawb yna yn really trio i gora i gael o'i edrych y gora o'r gallu bod. Dwi'n siarad am yr un peth mis diwetha. Just, ti'n gallu dweud bod na bobl di really achos falle bod na, lle'n dychmygu bod bobl yn cael, ti'n modd, lle'n dychmygu bod mae'n broses really anodd ar cyfarwydd o'r stuff, ond mae'r crefft yr bobl, yr adran creadigol. Does y mair yn i'n performiad neb. Oh my god, hwnna dio. Mae pawb yn commitio iddo. So mae na thing lle mae seriousness yn troi mewn i camp yn does. A mae hwn yn... Mae na sincerity yn efo. Lle mae pawb... Hyd yn oed Sean Connery sy'n cwmp allan efo pawb. Mae fel, wel, dwi yma i wneud job. Yn y ffaith bod Alan Quatermain ni, dwi yma i wneud y job. A dwi genuinely'n teimlo... A mae hwn yn mynd i sy'n really gas, ond like, a Taika Waititi-fication o ffilms o fel dilornus. Thor, Love and Thunder, o'n i fatha... Oh, god, o'n brifod oedd. Dwi wedi cael digon. Ti'n gwybod be? Dwi'n credu taw hwnna oedd yr un nath wneud i fi fynd allai'n fod yn ffyct hefo stuff Marvel rhagor. Oedd hwnna'n mor traumatic i fi. Dwi'n di gwachod nhw hyn achos dwi fel, fel hyn mae'n mynd i fod wan, Ok, fine. Dwi all about sincerity. Ond ardych chi, beth ti'n weld efo hefyd ydi, love and care, attention, ydi'r
pam ti'n gweld y sequence yn Paris, lle maen nhw'n trio cael Hyde. Dr Jekyll, Mr Hyde, Ie. Ac o'n i'n meddwl, sut maen nhw wedi gwneud hwnna? Sut maen nhw wedi cael yr character CG na yn hwnna am fod... Ond wedyn ti'n gweld o, a mae'n actual, physical person, yr actor i hun. Ar stilts mewn roid suit. Mewn suit. A maen nhw jyst i wneud scale y toiad, twtch yn llai, a fo i wneud o edrach yn fwy, ac mae'r costiwm, oedd y masg oedd o'n gwisgo, a'r costiwm oedd y masg oedd o'n gwisgo, oedd mon yn gallu gwisgo fo unwaith, ac oedd o'n cymryd... Cos o'n toddi neu fe? Wel, pam ti'n tynnu fo off, mae'r rhwygo... cos latexy, kind of... Ti'n cadw blaen i wynab o, ydy blaen i wynab o iawn o, a wedyn bob dim rownd efo ydy yr masg, ac wedyn mae'r gwallt i gyd wedi cael ei reid i fewn yn efo, yn cymryd 8 awr i un person reid y gwallt i mewn yn y tyllan i gael o i edrach mor realistig. So, o mond un diwrnod oedd nhw'n gallu defnyddio fo, ac oedd yn cymryd 7 awr iddo fo gael ei fewn i'r siwt a'r make-up bob dydd. So, Jason Fleming di cael great time. Ie, mae'n ti'n gweld o'n y documentary yn dweud, it's for the love of the craft, we're doing it. Safio hyn, a wedyn mae gen ti'r stunt actor hefyd, sydd yn, pan mae'n disgyn off y to yn y dechrau, a'r brics i gyd yn enjoy pen. Ac oedd o'n gallu dweud, o'n enjoyable, rhaid deud hynna am lot o stuff mae'n dan i gosiad. O'n y bit bach oedd fatha'n sticio allan i fi fatha un o'r bits na sticio allan i fi oedd top hat Mr Hyde yn extra large top hat a chdi fatha where did he get the hat from? Lle oedd y het o? Mae'r het na'n fucking anferthol. I love it. A nath o newid a nath o mynd i'r siop i brynu un. Nath nhw'n wneud hynna efo'r Invisible Man na ddo, lle oedd I've got pants on, but they're invisible. Oedd o just yn noeth i Mae physics... ond ti'n gwybod beth i fel stori'r Invisible Man yn y comic? Mae'n ffocin afiach. Ydy. Mae'r llyfr yn hygol hefyd. Dwi'n mynd i ddeud o, achos mae o'n taflu golwg ar mindset Alan Moore. Sut mae gennau problems efo Alan Moore? Go'n i'n mynd i ddeud, along the Neil Gaiman route. Achos mae hwnnw wedi troi allan. Like, mae yna rhyw problematic vibe hefo fantasy writers Saesneg of a certain age. Yn yr comic gwreiddiol, un o fel y side quest neu side stories maen nhw'n mynd arno di. Dwi eisiau deud Mina Harker a Alan Quarterman yn mynd i convent school. Lle mae dim dynion yna, dim dynion beth yn cael mynd fewn, a mae'r merched mae gyd yn endio fan ni'n disgwyl, merched ifanc ma, all about immaculate conceptions. Yes, wyt ti'n gallu dychmygu beth sy'n digwydd? Exactly. Mae'r Invisible Man yna, a mae hwn yn ysgol i ferched ifanc. So mae Alan Moore wedi sgwennu hwnna mewn i'r stori. Yn falch iawn, nath y bishyn yna o yr graphic novel ddim neud i ffordd fe'n i'r ffilm. Shockingly, I know, nath nhw repleisio fo hefo Token Blonde American. Na i gymryd hynna. Ond doedd y Token Blonde American ddim yn neud stuff fel na, just... digwydd bod rwan, mae'r stori gyd wedi cymryd fyny efo fel, mae'n American man o'n efo. Quick, drwchwch yn efo, Americans. So bach yn sglyfllyd, ie? Ydy. Ysdyn ni ddeud hynna. I know, right? Mae'r Invisible Man yn ddiddorol. Yn y ffilm, ddo, mae'n troi allan, he's a good guy. He's a great guy. A ti'n cael bit o, so mae'n yfad bach o whisky, ti'n gweld y whisky fyd lawr, wedyn mae'r whisky jyst yn diflannu, ti'n fatha... Ie, mae'n ffain. Ti'n gallu gweld y cachu'n sort of hofran rownd o fo. Mae gen nhw, hefyd, mae inconsistencies lle mae o weithiau, mae o di peintio i glystiau, a weithiau
ti'n gweld sydd drwy heibio unwaith mae ffrant i benno, ti'n gweld teol fo. A fod mae ddo mor bizar reit yn y diwedd, lle oedden nhw'n mynd i fewn i'r bosses lair. Y physics o... Ac oedd o efo i het ymlaen a'i got ymlaen a di peintio i wyneb, ond oedd o newydd fynd i fewn i'r lle yn noeth i snicio fewn. Ac so oedd rwy'n di dod a polish efo fo, neu be bynnag paint ac y cot a'i heto. A wedyn, syth ar ôl sy'n yna, oedd yn gorau tynnu ddillad, cael gwared ar paint i gwffio yn erbyn rwy'n arall. A so oedd o, da chi di colli plot yma, da chi di torri rhywbeth allan o fama. Dwi'n meddwl yna lot di cael ei torri allan. O'n i hefyd di syni hefyd gan... a eto mwyn, a da chi di un o hwyl yn benno fi am deud hyn o blaen, oedd y Nautilus efo mas a siap a mwyn rei sy'n eraill efo ddim mas a ddim siap a ddim gwynt a wedyn efo gwynt a so gododd o o'r dŵr yn y Thames a mi o'n 70 metr 30-40 metr o dal. She is the sword of the sea, Bryn. Ia. A peth ydi, mae'n codi, a mae'n reit trws nesaf nhw ar y doc. Y peth ydi, mae'r symud yma di codi o'r dŵr. Lle mae'r dŵr na di mynd i? Fatha, mae rhywun hollol sych. Stop your question, Ifa. Does na ddim displacement o gwbl. A wedyn, mae nhw'n mynd... We've got an invisible man and a vampire. A wedyn, mae nhw wedyn yn mynd i Venice, a nes i edrych o fyny, mae'r depth y canals yn Venice yn 5 metres. Mae'n oce. Mae'n Nautilus yn special boat. So bits fila ni fath o sort of... So mae hwn di gallu hwylio stret mewn i canol Venice. Ac mae o'n just fatha... Dwi'n di fflytio byd, dwi'n di syniad di cael ei boddi na byd. Dwi'n newydd ofyn, achos bod fi ar cyfrifiadur dwi ddim yn arfer iwsio, nes i literally type of in, what is the name of the ship in Maseran Commander? Great typing, Sioned, as always. A yn anffodus, achos bod fi ddim efo Ecosia default ar hwn, mae di dod fyny fel... Google search, AI overview. One sec, dwi ddim yn gwybod os di hwn yn wir, and the name of the ship in the movie Master and Commander, The Far Side of the World, is HMS Surprise. A o'n i'n meddwl bod fi di neud hwnna fyny. Ond dwi'n cedi dyle pob llong mewn ffilms bod fel, surprise, look, it's this size. Surprise, it's the Nautilus. It's 5 meters tall. Yeah. Wow. It is what it wanted to be. Ond oedd bits fel just yn fathan... so nes i feddwl wedyn da ni di bod yn neud gormod o'r hein a bod fi wan methu gwachad ffilms heb pigo allan bits fel ma. I just deud nes i clicio ar y link cynta ar Google search, mae'r HMS Surprise actually yn recreation, mae'n ship go iawn a mae hi yn San Diego. The San Diego Maritime Musician. Dwi'n mwyn cofio os nath ni sôn yn y San... Nath ni sôn am hyn. Oh my god, o'n i'n obviously di yfyd gormod o rum. Dwi fel, mae hi'n actually go iawn. A mae bobl yn America yn cael fel fucking Bridgerton parties ar a surprise. Wel, mewn 4 blwyddyn, gyd i'n mynd hefyd. Oh yeah. Tywyllu America eto, na fyddaf fydd, dwi'n teimlo. Oh my god. Amazing. Sorry, Bryn. Sorry, I'm dod i'r draws. Mae hyn yn amazing. O'n i just yn dweud, dwi'n meddwl, gafodd i adael i lawr i ryw radda i fi gan cael Connery yn efo. A fel Iestyn di dweud, di rysio ymlaen i sgwennu sgript heb gadael heb actually pico fyny'r gwaith oedd Alan Moore di wneud ac sgwennu stori oedd eich bach mwy beth yw'r gair mwy at ei gilydd a so beth oedd digwydd wedyn oedd y lod o syniadau da oedd rhaid cael stitch at ei gilydd efo lot o exposition a ia ti'n iawn ti'n lygad o led o Sioned yn dweud mae'n ymdrech di mynd i fewn i hwn, mae'n passion a mae hwnna'n gret i watchad a nath o'n neud o'n hwyl i watchad
ond mae'n just bits yn fo ti sort of oedd yn mor agor. O'ch ti'n gweld beth o'n trio neud? Achos mae'n psychological stuff efo Richard Roxburgh fel y twisty. Mae cymeriad Dorian Gray yn fan... A mae hwnna'n creadigaeth i'r ffilm, a mae'n really fascinating. Dwi'n really cool. Fydwch chi esbonio un darn i fi, o'n i ddim yn deall dyna fo, a eich o'n i just yn edrych i ffwrdd ar y pryd. O ti'n golchi llestri? Reit ar y cychwyn, lle maen nhw'n torri fewn i'r banc, a maen nhw'n dwy'n plans Da Vinci, dwi'n cymryd. Ond wedyn ar y Nautilus, maen nhw'n tynnu allan plans Da Vinci. Mae'n dweud, I have a copy here. Dwi'n si fethu'r lein. Oce, iawn. A oedd y sôn am hyn ar How Did This Get Made, oedd Judah and Raphael wedi gwirioni gan y telegraph operator ar Nautilus yn dweud, hello my freaky darlings. Oh yeah. Yeah. Oh. How do you do that in sign? Fantastic line reading. Achos oedden ni'n gwybod tawr yr Invisible Man, dwi'n mynd yn gwybod, Skinner, I suppose mae hynna'n neud sense. Mae hwn yn definitely dwi heb di darllen graphic novel, ond dwi really eisiau darllen o fo am y be mae Sioned wedi eitha fi amdan. Mae gen i ddiddordeb i weld am fod mae'r syniad o'n fo yn swnio'n briliant, ag os rhywbeth mae hwn bound o gael remake mewn i cyfres. Bys fo'n neud cyfres yn mwy na ffilm. Ond mae Alan Moore yn notoriously wael am beidio bod eisiau bobl neud. Wel, dwi'n wedi gweld wan fi for Vendetta, oedd yn oce adaptation i fi feddwl, oedd hwnna'n actually ffilm. Do. Watchmen gafodd yr ffilm, yr adaptation greiddiol ddim yn gred. Oedd y gyfres oedd lot o well. Wedyn gen ti hwn. Dim Alan Moore oedd Sin City naci. Naci. Ond nath o'n neud beth yw'r thing arall nath o'n neud From Hell, nath hwnna gael ei adaptio fyd. Do, ac oedd hynna eto ddim yn gret adaptation. So ti sort of i ryw radd yn meddwl, dwi'n kind of dall pan bod o ddim yn licio yn gweld TV adaptations o film adaptations. Ond mae'n options da ti'n gallu neud efo, chys yn yr comics mae gen ti mae great grandfather James Bond weird one mae gen ti lod o cymeriadau bach fel yn popio fyny a ti wedyn yn mynd mae'n gen ti options ar byd eitha cool ti'n gallu adeiladu just yn dod ar cymeriadau mae gyd at ei gilydd. So, mae'n troi allan yn diwedd y comics, Moriarty oedd i creu, o wedyn, maen nhw'n ail greu y lig wedyn, ac Mycroft Holmes ydi yn y diwedd. Moriarty, dio? Naci, yn diwedd y comics. Sorry. So, mae Moriarty cael ei exposio, a wedyn mae Mycroft wedyn yn cymeryd drosodd fel yr go iawn. A so mae o'n eitha diddorol. A peth dwi'n teimlo mae'n biti really bod Stephen Norrington heb di cael mwy o gyfle i wneud stori i hun a vision i hun o'n efo. So ti'n teimlo heb di gorau wneud Tom Sawyer yn efo. Because apparently mi o'na o lygfad lle oedd i y reswm o Tom Sawyer yn interested yn oedd The Phantom wedi lladd Huckleberry Finn. Alright, great. Mae'n bach yn dwi'n am rili'n gweithio pam bod oedd i wneud hynna, chys oedd ma dwi'n really neud sense. Hwna oedd y peth arall, o'n i fatha, so mae Moriarty yn llyfra yn really fucking glyfar.
Teg. Is the equal, if not the, gets the better of Sherlock Holmes, fath o beth. A beth i'w weld yn hwn ydi, be o'n i di synnu bob trodd, gwachad o'r, so o'n y beth yn Loft Dorian Gray, ag yn Venice, y panic oedd yno fo, yn trio dianc. Mynd fyny at drws, oedd oh shit, mae'r drws wedi cloi. Oedd hwnna'n amazing i fi yn y ffilm. Mae'r boi mae'n fod yn genius, a dwi'n meddwl amdan i escape route o, a dwi'n mynd yr un peth wedyn yn Venice. A ti oedd Be sy'n mynd ymlaen? Oedd o'n mynd yn erbyn y graen mewn ffordd. Oedd. Ac o'n bach yn stupid. Ac o'n i mae'n just bits bach fel ti'n sort of sefyll allan a mynd, right, fine. Wir wan, dwi'n gwybod da ni di kind of, achos natur yr item yma, da ni di weithio firio off ffilm am ddim. Ond oedd hon yn un, oedd hi'n ffilm am ddim. Dwi genuinely'n teimlo, ti'n mynd yn overwhelmed efo'r dewis ar stwff ar like Netflix a Amazon. Achos dwi'n steid lwcus neu'n anlwcus bod dwi'n byw mewn tŷ lle mae fy mhartner slightly obsessed efo #cynnwys a ddim i really isio rhoi fyny unrhyw un o'r streaming services ac yn hapus iawn i gael nhw. So ni'n fel, fine. Ond dwi'n licio'r curation ar stwff fel Channel 4 ar iPlayer. O'n i di sylwi mewn rhyw hanner dwsin o lefydd o'n a teimlo bod y bit di cael torri allan. Oedd yna, o'n i'n gwachod yr Easteitle. O'n i'n gwachod yr Easteitle, gyda'r Easteitle yn deud stwff oedd ddim yn ymddangos ar sgrin. So os ti'n gwach... So ti'n iawn ar free to air... A nes i watcha un fi ar Disney. You're ar Disney? So oedd... Fudge, so ni di gallu watcha hwnna. So oedd... Be nes i wneud, oherwydd y siom, digwyddodd... Be nath ni watchad efo Sean Connery gynt? Entrapment. Oedd hwnna ar Disney yn 16:9 ac oedd o'i fod yn 2.39 by 1. Nes i ar bwrpas mynd ar IMDb i edrych fyny'r tech spec y ffilm i weld be oedd yr aspect ratio i fod gynta. So nes i fynd, yn Disney efo ansawdd well na Channel 4. Hands down i ddechrau ni. So o'n i just dwi'n gobeithio fod yr aspect ratio yn iawn ar Disney. Neu os dydio ddim, na i mynd i Channel 4 a eich fydd o'n iawn ar hwnna. So oedd o'n iawn ar Disney a nes i sticio i Disney. So eich fod runtime ffilm fi'n diddorol, ti di gwachod mwy o ffilm. Achos dwi'n cedi be oedd o, yr Easteitle, eitha sgafllyd, a dwi'n ddim yn sodd yn Alan Moore original, lle mae Dorian Gray wedi basically stabio Mina Harker yn sownd i'r gwely. Ac yn deud, I always thought I'd like to nail you one more time. I didn't know it would be this literally. Ac yn i fel, wel mae hwnna'n sglyfolain, ond just yn yr Easteitle oedd o, doedd hwnna ddim... nath o ddeud o allan yn yr un Disney. Ie, oedd nhw wedi torri allan ar un... no way, mae'n awful. Diddorol, da ti'n gwybod beth ti'n watchad. Shit. So mae hwnna'n real... diddorol. Maggot Farmers Die Hard, hwnna. So ti, os ydych chi'n gwachod o, probably well mynd am Disney Plus. Ond ydych chi'n siwam ddim? Dach chi'n mynd colli lot. Dach chi'n sôn o fatha rhyw hanner dwsin o lefydd lle mae'n bits. Dwi'n eitha sicr hefyd o'na bits yn y competition gynta efo yn Loft Dorian Gray yn y bits di torri allan y fanna eto hefyd. Mae'n fatha just gwahanol bits dros y siop i gyd lle ti'n teimlo mae'n fatha eiliadau wedi cael ei dorri allan. Mae'n just mwy ti'n sylwi fo mwy wedi yn y golygfanna oedd ti'n dweud, oedd yn cytio'r scene nesaf oedd y subtitles dal yn mynd o'r hen. Mae hynna'n neud fi isio avoidio gwylio unrhyw beth ar Channel 4. Paid, achos maen nhw'n goffo roed yr edit teledu allan yn dydyn nhw. Ond ar y streaming, pam fod rhaid, am fod mae gen i fi gymaint o stwff ar Channel 4 dwi eisiau gweld, fatha maen nhw efo
The Worst Person in the World, ni. Dwi really eisiau gwylio hwnnw. Ond dwi'n eisiau gwylio fo a gwybod dwi wedi methu allan ar be oedd y director eisiau fi weld. Neu roed yr opsiwn eich ti os ti roed y streaming on, ti'n dda sort of, mae'na, sa ti di logio mewn a di cyfrestru, mae'n mynd i roed y TV cut i chdi. Ti'n cyfrestru dangos, dwi'n dros 18. Ti'n cael y full, ti'n hi dewis i ddeud. Ond oedd Sioned di cyfrestru, dweud? O, nes i cyfrestru. Wel, ia, at least, dyna ddylia digwydd, de. Dyna ddylia digwydd. Rhyn peth, just i neidio fewn i argymell tai pethau iawn. The Abyss. Right. Nes i ddarganfod fod yn y mis dwytha, yn y pethefnos dwytha, The Abyss ymddangos ar Disney Plus. Ac nes i weld, ffoc gret, dwi erioed i gweld y ffilm ma. Dwi really eisiau gweld o. Be flwyddyn 83? Wow. John Carpenter? Na, Cameron. Okay. The Thing, dwi'n fel dwi'n sôn. Submarines, Bryn. Gorau bod yn Cameron. Right, okay. So, basically, nath o gael i fod i ffrau efo'r studio, neu rhywbeth, ac oedd yn trio torri'r ffilm lawr, a wedyn oedd na theatrical cut. Peth a Blade Runner, union peth, same scenario. So, theatrical cut yn mynd allan, a wedyn, yn y dyfodol, mae'n dod allan, this is the definitive cut, hwn di'r un, a mae o bron yn 40 munud yn hirach. Ond, ym Mhrydain, oherwydd mae yna rhyw golygfa lle maen nhw'n boddi'r llygad mawr ma, ond dydyn nhw ddim, oherwydd mae'n oxygenated water neu rhywbeth. A wedyn, so, behind the scenes, mae nhw efo special handler yn boddi'r llygad mawr ma, ond wedyn mae nhw'n cael nhw allan, a nath un yn nhw cael heart attack. So nath un yn nhw actually marw diwrnod wedyn neu be bynnag, probably oherwydd y trauma oedd ydy'n mynd trwy yn y dŵr ma. Ac oherwydd regulation Prydain, dydyn nhw'n methu dangos hynna, so maen nhw wedi reid y theatrical cut i fyny ar Disney Plus. Right. Ond, ac hefyd, nath y Blu-ray 4K remaster ddod allan, ond ti'n methu prynu fo efo'r extended edition yn y wlad yma. Ti'n mond eich brynu fo'n Europe, America, Japan, be bynnag. So ti'n gorau importio fo. So, be oedd hynna'n gadael fi efo, oedd fatha, dwi'n really eisiau gweld y ffilm ma, dwi'n talu am Disney Plus. Ond... A wedyn, so, be nes i? Gan i weld be mae'r torrent yn dweud. Ac mae'r torrent, just efo fo yna, i chdi lawr lwytho, ac, so, fatha, wel, be di'r wahaniaeth? Os dwi'n talu am Disney Plus, dwi'n cael 40 munud extra ar fyma. So, dyn nhw'n geinio ddim byd. Maen nhw just yn cochi ar fi yn clicio arno fo yn fyna. Just oherwydd fod nhw'n mynnu fod yn awkward. Mae'n BBC yn dydi o. Ie, mae'n wedi o gyfraith Brydain. Ond pan mae'r Channel 4 fysa nhw'n torri allan rhywbeth sydd ar Disney Plus yn barod? Dwi'n credu, mae gorau bod i wneud efo Ofcom regulations yn dydi o. Ond sy'n apply i Disney Plus hefyd. Dwi'n rhywbeth i wneud efo free to view, free to air, maen nhw'n dangos o, deud bod nhw'n dangos o cyn y watershed. Os maen nhw wedi dewis dangos o cyn naw, dyna di'r broblem. Maen nhw wedi cychwyn am 8, da. Ond mae hynna'n weird hefyd, oherwydd os ti'n mynd ar Sky, ac ti'n mynd ar live streaming film channels ma nhw efo stwff sydd clearly yn 18 yn streamio yn ystod y dydd yn prawn. Mae rhaid bod o rhywbeth i wneud oherwydd fod ti'n talu am Sky. Wel, ti'n talu am dyna, mae'n fyny chdi reoli fo, ond oherwydd fod am ddim dros yr awyr. Da ni'n gorau regulatio hyn. Fyna rhyw reol rwla yn dweud methu dangos lladd o'n afiliad. Dyna pam mae o yn cysau yr Empire. Obviously. Well, God save the Queen. God save God. So the film yma, be maen nhw'n deud ar y Flophouse, good bad movie, bad movie, neu movie ddech chi sort o licio?
Sort of licio. Nes i sort of licio. Do. Oedd o'n well na gwylio fo ar y bus o Bangkok i Krabi yn 2004. What? Nes i reid ymlaen i ddisgyn i gysgu ddo fo, a nath o'n neud y job adeg yna. Mae'r tyllwch yn helpu. So nes i'n really enjoyo fo lot mwy trauma na ar y bus. O'n i mlaen yr after party, a be fasa ti'n gwylio a tasa ti ar y bus na heddiw? Come on, yes. Nawn ni speedrun hwn, achos dwi yn ymwybodol bod ni ar awr 3. Hyfryd yn andawyr ni. Mi neith o'n torri lawr i fod yn gobeithio dan. Sgynna i'n lot, ond na i speedruniau, am fod, oherwydd y mis dwi wedi cael, oh my god, ti wedi cael. Cursed mis. Ti'n bod beth dwi'n meddwl ydi o, mae'r mis dwytha di bod yn consumed efo YouTubers yn siarad amdan Nintendo. Yes! So, beth sgynna i chi ydi, nath siario fi binge-watcho 1883 mewn un penwythnos. A mae hwn yn seiliedig ar Yellowstone. Fatha prequel. Hwn ydi prequel, oherwydd mae gen ti'r 1923 efo Harrison Ford ar yr un ranch. Right. So mae hwn ydi nhw yn neud y siwrna i gyrraedd lle mae nhw yn mynd, fuck man that, Jesus Christ. 1883? A mae o'r Netflix, ond mae 1923 mond ar gael y Paramount Plus. A mae Yellowstone, dwi'n meddwl, ar Netflix, ond dyn ni heb di... Dwi wedi watcha penod un ar Netflix o hwnnw, ond nes i'n mynd joio fo. Ond mae 1883 di cael ei wneud mor dda amdan yr Oregon Trail, oedden nhw'n galw fo, ond oedden nhw'n cweit ar yr Oregon Trail, oedden nhw fatha sidestepio fo, felly, ond gwych. Oedden nhw'n dal dysentery ac yn marw. Oh god. Joc i Oregon Trail fans o'n. Ti'n meddwl, rhaid ydi chwarae fo, ond diolch. So mae gen i hwnnw ond mae gen i peth, dwi mond i gweld penod cynta o'r thing yma, ond dwi really meddwl, mae hwn yn mynd i fod yn awesome, ydi ar Amazon Prime, mae yna rhaglen newydd gyn efo, beth yw'n efo, here we go, Mae Bryn. Hey, dim bris. Na i weithio allan, Kevin Bacon. Kevin Bacon is the bondsman. The bondsman, o'ch ti. A'r premise ydi, yn yr opening sequence, mae Kevin Bacon yn mynd ar ôl roen i fewn i motel, ac mae'r pobl yn y motel yn lladd Kevin Bacon. A wedyn, mae o'n deffro, ac yn ffindio ei hyn, y stuck yn y walia yn y motel. Oh my god. Ac wedyn, mae o'n darganfod, mae hwn yn 18, mae'r gwaed a'r violence yn efo yn OTT. Ond beth sy'n digwydd ydi fod o di cael ei yrru i uffern, a wedyn mae uffern di sylweddoli, shit, da ni di gadael rhai o demons allan yn ardal lle mae'r boi ma ddod o. Nawn ni yrru fo allan i hell the demons. So Kevin Bacon yn hell demons ydi o yn bob penod. Mae o'r real episodic TV show fatha, bob penod, I go collect that demon, and I go collect that demon. Dwi'n beth sy'n ffynnu, chos dwi'n meddwl oedd Kevin Bacon hefyd oedd y batyn R.I.P.D. Oh god, R.I.P.D. Dyna ti flashback o ffilm sydd ddim yn bodoli. R.I.P.D. cast. Oedd y batyn so hwn oedd y basic premise yn R.I.P.D. oedd bod oedd gen ti demons a souls di diag o yr afterlife, a so oedd o'ch ti gorau cael nhw'n nôn a pethau drwg wedi digwydd. Oedd o hwnna efo Ryan Reynolds a Jeff Bridges, so oedd o'n chwarae mwy fatha comedy lle mae hwn yn teimlo bod o'n lot fatha, no, this is not good, this is really bad stuff, God, no. And it's going to be horrible. So mae hwn ddim yn R.I.P.D, mae hwn yn well? Ydy i weld. Yes? Mae o'n, mae hwn yn gret. Mae hwn yn, mae'n very, very gory, ond comedic gory. Mae'n lot o humor yn efo. Lle mae o'n gwybod, mae'n self-aware ac yn gwybod
cymryd y piss, am fod mae o yn bounty hunter efo'i fam, a mae Kevin Bacon yn hen, mae fam o'n really hen, so mae o'n, mae o'n really fast, dwi'n siŵr bod o'n llai na hanner awr, allan 25 munud y penod, ond hwnna'n really dda. A wedyn, un arall nes dwi'n mond i gweld un penod o, ond mae siarad i gweld ei gyd ac yn deud, Sioned, dylech chi watchad hwn os ti heb di weld o, ydy, dwi'n yn cofio beth yna, ond rhaid di weithio hwn allan. The Great Pottery Throwdown, pawb yn gwybod beth i hwnnw, ond mae nhw wedi symud i Capel yn Pwllheli, enw fo ydy Keith yn wedi enw hi, dwi'n gwybod beth i o. Welsh Chapel, rhywbeth. Our Welsh Chapel Dream. Hwna, dwi wedi gwachod un penod ono fo. A mae o'n great. Arbennig yn ôl delightful. Yeah. Big fan of Pottery Throwdown. A wrth gwrs, mae'n un o'r rhaglenni na lle mae pobl Cymraeg yn mynd i fel, bloody Saeson, dod yma, bloody cymryd drosodd yn Capelini. Ges i siom ar yr ochr ora. Madge a Keith. Actually, ac oedd na, o gennyn nhw cwmni lleol o Pwllheli i wneud y gwaith, ac oedd yr hoci yna, a mae'r poi sy'n neud y troslais yn amlwg yn siarad o Cymraeg, achos mae'n ynganu pob beth yn gywir, a maen nhw'n gadael, mae'r gweithwyr yn siarad Cymraeg fe'i gilydd, a dyn nhw'n neud sam snide comments amdano fo, maen nhw just yn gweithio fo, lyfio fo, a bobl super creadigol yn bod yn creadigol, ac yn codi hen adeilad hyfryd prydferth, yn ôl i ddefnydd, mae'n, bonus. Mae hwnnw werth i weld, so dyna ni, hynna ydi... diolch, Iest. Come on, Brynta, what you got? Right, wel, dwi wedi dod ar ei lawr. Opera newydd. Dwi wedi dod ar ei lawr. So, efo Iestyn, dwi wedi really gwachio lot yn ddiweddar. Un o'r pethau nes i watcha, dod Adolescence, ac blai mi. Yr un... y trydydd un lle mae gen ti'r psychologydd a'r hwnna'r favourite fi. Fucking hell, hwnna'n anhygol. Hwnna'r favourite fi. Nath o cymryd lot i fi actually gwylio'r rhaglen. Cerwch i fi drwy hwn, achos dwi heb, achos mae'n teimlo'n rhy agos a rhy drist, a dwi'n mwyn gwybod. Mae'n wedi cael i seithi fel wonder trwy ddyfo'r 4 episod. A ddim cuddio cut. Dim cuddio cut, ia. Mae'n un shot yr holl ffordd. A mae'n andros o... Mae'n technically di cael ei wneud yn anhygol. Campwaith. So mae gen ti... so ti'n cychwyn efo'r heddlu, mae nhw'n reidio tu, restio kid bach sydd wedi cael ei... Mae nhw'n ama sydd wedi lladd hogan ifanc o'i ysgol o. Wedyn mae nhw'n ei restio fo'n yr un gynta, wedyn ti'n mynd pethefnos wedyn, mae nhw'n mynd i'r ysgol i treffidio allan mwy am be ddigwyddodd. Wedyn mae'n mynd ymlaen eto mewn amser yn y trydydd rhywun lle mae o wan yn disgwyl cael ei erlyn a mae'n interview efo psycholegydd, so gen ti fatha rhyw Hannibal Lecter-y sort of a ti'n gweld y kid bach mae'n mynd o bod fatha'n kid bach i fod yn monster, i fod yn kid bach i fod yn fatha a mae o fatha ti'n gweld fo'n trio fatha mae o i'r psychologydd sy'n dynas ifanc fatha licio fo a mae o fatha mae'n lot o bethau mynd ymlaen yn efo a wedyn ti'n gweld yn yr rifin dwytha mae'r teulu efo gwario ar awr wedyn efo'r teulu yn trio wedyn fatha roed i bywydan nhw'n ôl at ei gilydd yn y diwedd a mae'r grefft yn efo mae'n y bit lle mae'r actio sort of ond mae'n trydydd rhywun mae'n gyd i neud mwyn y lai mwyn un stafell a dos a ddim dy'r camera mae'n cytio ni lle Eistyn yn yr awkwardness o'r brifo a ti'n teimlo bob un eiliad efo'r ddynas ifanc ma sydd yn fatha trio evaluate o'r kid ma a ti'n fatha waw mae hwn
a yn y diwedd mae o wedyn yn cael mae'r boys y carchar yn llusgo fo allan a mae'n ista fanna efo hi mae hi'n ti'n gweld hi fatha mae ar edge o just dechrau beichio crio a mae'n cracio yn y diwedd a ti'n teimlo mae'n lot gael sgwyn amdano fo a lot o fatha sort of crisis masculinity a mae lot da ni wedi siarad amdano lot o'n fo barod so dwi'n really angen darllenwch gwachwch y damtheg yn o'ch meddwl hynna ni fyny rheswm nes i wrthod gwylio fo am gyfnod hir yn y tŷ yma oedd mae pethau fel League of Extraordinary Gentlemen yn mwy my thing na bywyd gywir sy'n mynd ymlaen rownd yn ni yn cael ei adlewyrchu nôl yn yngwyneb i ar teledu well gyna i rhywbeth sydd dwi'n gwybod sydd ddim yn wir sydd ddim yn digwydd ti'n mynd goffo engageo hefo fo ar fel ti'n bod fel meerkat fel chwilio am y perig ti'n mynd goffo chwilio am y perig yn League of Extraordinary Gentlemen ti'n gwachod ti'n chwilio am y perig pan ti'n gwachod ar lessons ffynnu chi ddeud hyn chos o'n i eisiau fyny Llandudno i weld yn heulu dros y Pasg ac oedd yn nos wan jyst yn eistaf yn tyledu dad o ti eisiau whisky ydw gres oedd yn whisky ydyn reit oedd i edrych beth sydd ar a nhw ar ITVX a mae gen ITVX load o true crime dramatisations lyfio hynna a so gwylio ni 3 gefn oh god so yr ddau nhw ac o'n i di synnu fo hwn chos yr lead ar y ddau yma oedd Martin Clunes dim yr un lle mae o'n doctor dy hwnna'n un gwahanol na yr un boi ond na hwn yn detective tro ma right okay boi yn nhw gynta oedd Manhunt a'r ailyn wedyn oedd Manhunt the Night Stalker oh lovely ac o hwn just oedd fo'n detective yn trio tracio lawr ac oedd eto oedd o fatha sort of eto oedd o'n fatha just yn fatha obsessed ac oedd di selio ar stori gywir a wedyn wedyn ni mlaen i'r trydydd o'r enw The Long Shadow oedd efo Toby Jones yn efo ac o hwn oedd yr ymdrech i trio dal The Yorkshire Ripper oh Christ ac a dyn o'ch ti'n gweld wedyn o'ch ti'n mynd trwy wedyn fatha dramatisio yr heddlu a ddyn ti fatha'r agwedd yr detectives yn y cychwyn fatha ma nhw just yn trio cael prostitutes a wedyn wedyn really a dyma hogan ifanc she was a good girl and he killed this good girl a wedyn ti'n gweld yr agwedd yn newid a ma nhw wedyn yn mynd yn obsessed mae'r un detective yn mynd yn obsessed efo edrych ar tiars ceir chos mae'n mewn a ffordd na ma nhw'n mynd i ddalo wedyn mae'n a load o bethau bach fel yn digwydd ti'n sort of dyn kind of dall i ryw radda sut mae pobl mae'n gallu gael get away efo pethau ma weithiau chys mae'r heddlu mynd lawr fatha rhyw cul-de-sac mae'r agwedd sgyn nhw ond un dynas di wedi cael ei ymosod ar ac oedd yr heddlu fatha o nhw'n gryndo i hi gyn gymaint a o gyn nhw o hi di roed description a di wneud fatha photo fit a ti'n gweld y detective yn edrych ar y photo fit just roed am o'n dror a beth oedd i'ch ti'n gweld wedyn na os nhw wedi gryndo i fi Cyfodio. A dyn o'na un arall lle o'na dynas arall di cael ei ymosod o hi'n prostitute a dde heddlu fatha wel da ni'n mynd i basically o'ch ti'n gofyn amdano fo bod yn prostitute so you know fuck off kind of a thing ac oedd o just oedd a lot o'n a to'n i'n dweud o fi ar chwaer dweud da ni angen os y problem yma da ni angen siarad amdano hyn yn rhywbeth a dyna dat yn dweud so hyn oedd beth o'n i watchad lyflu gwylio so oedd yn gret ond dyn ni'n sôn i gyn yr manhunt na ond diolch yn gwylio ysgafn na dim opres
Wel, dim mis yma, chos mae... Off-season. Dio fel football. Mae'n off-season ar y funud. Mae'r season newydd yn cael ei anawnsio y mis Mai, so dyn edrych ymlaen i clywed beth sy'n newydd. Amazing. Dim byd cyddorol, ti'n good? Dwi'n good. Dwi'n mynd i speedrunio rai fi, achos dwi'n hynod o mewn bobl bod y bobl ydi aros fyny'n hwyr i wrando yn ac maen nhw eisiau mynd adre. Dwi wedi hitio'r jackpot hefo llyfrau. Yay! Dwi'n ffindio llyfrau gan S.A. Chakraborty, neu mae hi'n sgwennu rwan o dan Shannon Chakraborty, cos yn amlwg oedd hi wedi cyhoeddi rhain cwbl fynyddoedd yn ôl, ac oedd bys y cael enw benywaidd falle ddim y cryfder y ti'n meddwl bys efo. So, Shannon Chakraborty, mae di sgwennu The Daverbad Trilogy. So, 3 llyfr, cychwyn hefo City of Brass, sydd basically, dyn ni yn dod o traddodiad very much fantasy. Mae fantasy fel trope yn syliedig ar Tolkien mostly, sef like a fantasy engl Gymraeg yma, bod y Cymraeg yn cael ei completely dileu allan o'n fo yn y byd go iawn. Lle mae Bryn Arthur literally'n Gymraeg, ond na fo, sa'n neb yn gwrando, sa'n neb yn credu ni. Gwrandwch ar podlediad yr hen iaith am yr holl medieval goss amdan hwnna. Arthur Cymraeg, huge if true, mae'n true. Ond mae'r llyfrau Shannon Chakraborty yma, City of Brass mae'n cychwyn efo, mae'n fantasy ond o gogwydd Middle Eastern. So mae gyd amdan hyd a meddylia yr fantastic straeon fantasy. Like, ti'n sori am djinn, so genies, hen straeon, hen gredwau, ond wedi cymysgu hefyd hefo ffydd Muslemaidd. So mae'n kind of fel fantasy o gogwydd Muslemaidd. Mae di sgwennu mae'r cymeriadaeth yn really gyffroes yn efo, plots fantastic. Cychwynwch efo City of Brass. Dwi'n cychwyn, wedyn mae gen ti City of Brass, Kingdom of Copper a Empire of Gold ydy enw'r trion nhw. A dwi wedi cael nhw gyd o'r llyfrgell sydd yn anhygoel. Oedden nhw gyd yn fy llyfrgell lleol i. Rwy wedi clywed amdano fo cynt, ac oedd un o'r gweithwyr yn llyfrgell i roi nhw allan ar y 3 rhain silff, a dwi'n mynd i edrych yn ôl, mae'n rili gyffroes, dwi ar y trydydd rwan, wedi smasho dros dolyg, werth i gwneud. Fantasy o gogwydd anghristion, neu fantasy o gogwydd an-western. A mae'n genuinely neud fi teimlo byswn ni'n gwirio, wel, dwi wastad i teimlo byswn ni'n gwirioni a teithio'r gwledydd yma, ti'n modd fel like Central Asia hefyd. Mae'n spanio o fel Ethiopia yn y de, trwy Aifft, Cairo, Iran ydi lot yn efo. Yr kind of diaspora Islamaidd cyffroes ma, ond mae gyd yn fantasy epic hefyd. Brilliant. Game o'r enw Ultimate Chicken Horse. Iestyn. Boomerang Foo. Chwaraewch Ultimate Chicken Horse. Pam nes i weld... O'n i'n meddwl na, beth yw'r thing sy'n mynd ymlaen efo Minecraft? Chicken Jockey. Ti'n meddwl na Chicken Jockey? Dio ddim yn Chicken Jockey. Ultimate Chicken Horse yn multiplayer game. Oedd un o ffrindiau llew di o grym, oedd wedi chwarae fo'n ti ffrind o, a llew di ddod adre'n obsessed. Mae o'n costio llai na £5. Mae o'n brilliant. Mae o yn game o sabotage. Mae game, ti'n bildio'r levels wrth i ti fynd, ond wyt ti'n bildio nhw hefo pethau fel chainsaws a hockey pucks, hockey sticks a stuff yn wacio bobl y ffordd. So ti'n gorau trio bildio fo fel bod ti'n gallu gorffen y lefel, ond bod neb arall yn gallu. Ti'n jyst yn rhoi traps lawr. Ultimate Chicken Horse ar y Switch. Gobeithio bod yn gweithio ar Switch too. Just hilarious family gaming. Ar gyfer eich gaming night nesaf chi, ditchwch yn Overcooked, achos mae Overcooked yn super fucking stressful, allai ddim chwarae fo. A chwarae'ch Ultimate Chicken Horse. Dwi'n mynd cofio, dwi wedi rhoi shout-out i Kathleen Illustrated ar YouTube o blaen. Absolute channel am da... Dwi'n cael nethu cychwyn fel channel, dwi'n mynd i
Mae'n mynd ati charity shops yn America hefo hi. Ond mae hi hefyd, mae'n troi allan, mae hi yn creative director yn Adobe, a dyna di job ddydd hi. Ond mae hi hefyd yn YouTuber sydd yn upcyclo pethau ac yn byw. Mae bosib iawn bod fi wedi rhannu hwn o blaen. Ond mae di bod yn rhyddhau stuff lyflu. Mae di bod yn rhai lot o stuff fel sut i gael i fod yn greadigol. Just gwachod hi'n bod yn greadigol. Mae'r vibes yn immaculate. Dwi'n credu bod Kathleen Illustrated yn lle really nice i gychwyn hefo Sut mae'n cael amser i greu YouTube channel a gweithio Adobe. Fucking gweithio. Mae'n creative director ar stuff. Dwi'n stryglo i dalu yn job a neud bwyd. Wel, dim bychs yna. Dim cyfrifoldeb ar bychs. Mae gen nhw ci hyfryd yr enw Cashi, ci defyd. A gan bod hi'n dod yn bron y mis Mai, mae fy ngardd. Un o'r buddsoddiadau gorau dwi wedi wneud oedd o'n gostiodd o fwy na holiday. Gostiodd o fwy na 2 holiday, actually. Ond i fi, mae wedi bod yn fuddsoddiad arbennig i fi. Yr holl holidays na nathon ni ddim cymryd dros lockdown. Bod yn gardd ni ar hyfryd, gaswn ni rwy'n fewn i gynghori a dysgu sut i trawsnewid o a gweithio arno fo, a mae hwnna'n fucking bougie, dwi'n gwybod, ond mae'r absolute braint o gael lle ti allan sydd yn fyw ac yn llawn bywyd. Mae gwachod o dros y geia di mynd as i, god, dwi wedi colli gymaint, mae pob beth di marw. Be dwi wedi colli dros y geia yma. A dim ond 2 blanhigyn o'r whole ardd, dwi'n teimlo, mae hein actually wedi mynd dros y geia. Mae pob beth, ti'n gweld nhw'n dod nôl erbyn rwan ac yn gwthio allan, ac yn gwthio fel, yr rhedyn a pob beth yn bach yn hwyr yn gwthio allan. A mae yna flodau. Dwi'n llawn hay fever. Mae hay fever yn rubbish, ond dwi'n llawn edmygedd am yr adfywiad naturiol yna, a mae hwnna'n... So hwnna di shout-out o after party fi, ydy hwnna. Mae'n wych. Fair play. A fo? Reit y bawb? Be di be? Wel, dyna ni. Dyn. Dwi'n eitha siwr dyn ni'n torri record. Dwi'n mor sori. A i wrandawyr anwyl ni. Dwi ddim. Da chi'n gwybod beth chi'n seinio fan ni. Yeah. You brought this on yourself. I mean... Cymwch ni mewn chunks, cymwch ni mewn chapter markers, please gnewch. Diolch anwyl wrandawyr, diolch i pawb sy'n cyfrannu ac yn rhannu ac yn ymuno hefo ni bob mis. Da ni jyst yma i gadw cwmni chi, gadw chi'n saff, tri edrych ar ôl chi, tri roi rhywbeth bach lliwgar i chi yn eich bywyd. Mae bywyd chi probably'n ffain, so, diolch am rand ni anyway, Ie. Os da chi fod i'w awgrymiadau am Ffilmdiddim, gyrwch ar yr Blue Sky. Yes. Yeah. The sky is blue. Mae Iestyn yna. Dwi'n aweithio. Na i ddechrau postio'r links i gyd. Dwi'n newid gofio un o'r cynnion o un o'r ffilms gynta Trey Parker a Matt Stone. Cannibal the Musical. A when it dechrau The Sky is Blue and all the leaves are green. Na'n dweud y gweddill i gael, ond mae'n really stupid. Pan hwnnw ddod a ti'n clywed rei o'r lleisiau nath symud ymlaen i Sion South Park yn ymwneud, mae'n gret. Trey Parker a Matt Stone, rhai artistiaid mwyaf ein cyfnod, dwi'n teimlo. So gyrwch yn nodyn i fod ar Blue Sky a dyn nhw'n i weld sy'n rhaid ar y rester. Diolch i chi, guys, am gadw cwmni eto y mis yma. Diolch i ti, Sioned. Welwn ni chi eto y mis nesa. Bydd birthday season, ddim i docsio ni, ond wedi pasio erbyn hynna. Fydden ni'n mynd fewn i'r ha, fydd birthday season arno ni cyn bo hir. Dwi jyst yn ramblo rwan achos mae'n rili hwyr yn os, ond dwi'n lyfio treulio amser efo chi. Diolch wrandawyr. Fydden ni ar y gweill o'r Switch launch ar y penod nesaf. Oh my god. A wedyn gawn ni'r playthrough. A wedyn newch chi'n clywed just fi fydd ar
rei rhifan nesaf, chos mae... Ond, ie. A so, ie, just fi fydd anna fo, so mynd o dda, mae'r bacars na di bandonio fi. Fysyn ni byth yn ei hynna, Bryn. Ond am rwan, ydyn ni'n ystag yn Iest? Ystag yn Bryn. Os da anwyl Bryndawyr, welwn ni chi mis nesa, ond fe gennym ni ddim switch adeg yna, so falle llwch chi skipio maen i mis Mehefin neu rhywbeth, sa'n nhw. Hwyl am y tro, hwyl dda! Nautilus, the sword of the ocean. And Finn.